saate avaldame salvestuse ja ettekannete slaidid KIK-i kodulehel. Kõiki osalejate kaamerad ja mikrofonid on ettekande ajal automaatselt juba Teamsi poolt välja lülitatud, aga ettekande lõpus on soovi korral võimalik oma häälega küsimusi küsida. Selleks palun andke siis käe tõstmise nupuga märku. Seejärel saab avada mikrofoni ja esitada oma häälega küsimusi. Aga miks mitte kasutada ka Teamsi võimalusi jutuvestluse aknas ja postitada oma küsimus sinna. Aga et küsimustele siis ka jutuvestluse aknas, õigemini jutuvestluse aknas tõstatatud küsimustele vastame samuti peale ettekande lõppu. Ja kui ei soovi nüüd siin infopäeval oma küsimust esitada, siis alati on võimalus pöörduda iga esineja poole, kas e-posti või telefoni teel, et siis oma küsimustele vastused saada. Aga jõudsingi oma sissejuhatava jutu nüüd kiirelt ette puristada ja põhimõtteliselt, kui Rita Jürmann valdkonnajuht on valmis, et siis võiksid hakata juba valmis teadma oma ettekande slaide keskkonnaprogrammi üldisematest toetusandmise tingimustest. Ja aitäh, Indrek! Tere hommikust kõigile! Kas võib alustada? Kas on hästi kõik paigas? Jaa, oled näha, oled kuulda. Ja ettekanne on ka näha, ma küsin ikkagi üle. Hästi, siis hakkame purjetama. Tere hommikust kõigile! Minu nimi on Rita Jürmann. Ma olen KIK-i toetuste ja teenuste osakonnas valdkonnajuht ja tegelen muuhulgas ka keskkonnaprogrammi koordineerimisega. Ja minul on võimalus avada tänane infopäev ülevaatega uuendustest keskkonnaprogrammis ja toetuste andmiste tingimustes. Annan teile esmalt lühiülevaate KIK-ist ja meie tegemistest. Siis tutvustan keskkonnaprogrammi selle aasta eelarvet, taotlusvoore ja lõpetuseks räägin muudatustest taotlemises ja tingimustes ning sellest, milline on praegu avatud vooru ajakava. Esmalt avan tausta. Keskkonnaprogramm on KIK-is meie tegevuse algus ja alus. Me oleme toetusi jaganud juba üle 20 aasta ning meie tegevus saigi alguse just riigi toetuste jagamisest keskkonnaprojektidele. Praeguseks on meie haare küll oluliselt laienenud. Kõige suurem osa meie toetustest moodustavad Euroopa Liidu toetused. Oleme toetusi jaganud juba 20 000 projektile oma tegevuse aja jooksul ja üle 2 miljardi euro on Eesti keskkonda meie toel panustatud. Lisaks sellele, et toetusi jagame, oleme ka ise käed külgelenud ja viime ellu projekte. Oleme korraldanud Raadi vanarehvide koristuse ja meie projekti juht Tõnn tegeleb selle nimel, et jõuaks Eestis esimene meretuulepark Lätiga kaasse. Oma kogemuste pinnalt soovime olla kohaliku omavalitsuse partner ja nõustaja rohepöördes. Kuna rohepööre on selline sõna nagu sõnakõlksuks saanud, aga hetkel meil taustal väga oluline teema, siis nende küsimustega võite julgelt meie poole pöörduda, saame teid edasi aidata. Me tegutseme KIK-is selle nimel, et Eesti elanikel oleks hea elukeskkond ja looduskeskkond nii elamiseks kui majandamiseks. Et ühest küljest tahame tagada seda, et säiliks elurikkus, oleks meie lastel võimalik tulevikus elada meile harjumuspäraseks ainult kliimas, aga teisest küljest me arvestame ka sellega, et taustal peab säilima majandus ja majandustegevus. Meie jaoks on väga oluline roll kliendi suhtlusel, et kogume ja ootame väga teie tagasisidet. Ka pärast seda infopäeva läheb välja väikene küsitlus, palun vastake, siis me saame oma töös olla paremad. Ja kiidan väga meie koordinaatoreid, kes teevad oma tööd väga südamega nii kui kliendile toeks terve projekti elukaare jooksul. Kui on küsimusi, siis võtke ühendust, aitame. Ja osaga nendest koordinaatoritest siis kohtate veel siin tänase päeva jooksul. Selle aasta keskkonnaprogrammi eelarve oli 12,23 miljonit eurot. Osa sellest rahast oleme juba esimeses voorus laiali jaganud. Ja nüüd on avatud ringmajanduse, looduskaitse ja kaasrahastamise programmid.
Kõige suurem osa eelarvest läks traditsiooniliselt veemajanduse programmile, kus on väga kallid torustike projektid ning seetõttu on ka 43% eelarvest sinna suunatud. Väga oluliseks peame ka inimeste keskkonnateadlikkuse tõstmist, sest keskkonnateadlikkus on selle alus, et me saaksime püüelda rohelisem tuleviku poole. Teiselt panustab sellesse oluliselt ka ringmajandus. Seetõttu ongi ringmajanduse programm eelarvejaotuses kolmandal kohal. Pea 1,3 miljonit eurot kogu eelarvest kulub selleks, et õpilased saaksid käia õppekäikudel ning selleks saab ka samuti meid toetust taotleda. Järgmine taotlusvoor on jälle uuel aastal. Aga kuna keskkonnaprogrammis on aastatega tekkinud selline olukord, kus soovijaid on oluliselt enam kui meil toetust jagada ja et konkurents on väga tihe, siis me liigume järjest enam selle poole, et korraldada kitsamaid voore. Kõik, kes on vaadanud keskkonnaprogrammi aluseks olevat määrust number 10, teavad, et seal on väga suur pikk nimekiri sellest, mida kõike on võimalik keskkonnaprogrammis toetada. Aga kuna jah, raha paraku on vähem kui kõikide tegevuste jaoks jagus, siis me tahame nende tegevuste seast valida välja just need kõige olulisemad, millega saavutad kõige suuremat mõju ning nendele tegevustele taotlusvoorud avada. Sellel aastal oli meil kavas kolm taotlusvooru, millest kaks on juba toimunud ja nende rahastusotsused tegime juunis. Nüüd avaneb siis oma vahel nimetame sügiseseks vooruks, kus tegelikult avaneb kolm eraldi meedet. Ringmajanduse programm, looduskaitse programm ja kaasrahastamise programm. Esimeses neist me ei ava kõiki tegevusi, nagu ma juba kirjeldasin, siis otsime neid kohti, kuhu on kõige enam tarvis toetus suunata. Ja sellest kuulete hiljem siis päeva jooksul lähemalt, et milleks täpselt toetust taotleda praegu saab. Järjest enam märkasime klientide tagasisidest ja järjest enam märkasime ise, et KIKAS, meie vana armas, on hakanud ajale jalgu jääma ning vajame uut taotluskeskkonda. Aga selle asemel, et ettevõtt selline mahukas ja kulukas arendustöö, lülitasime ka keskkonnaprogrammi ümber e-toetuste süsteemi. Selle kaudu käivad ka kõik meie teised toetused, Euroopa Liidu toetused, mis moodustavad suurema enamuse kõikidest projektidest. Seal on tuhandeid kasutajaid. Kui KIKAS oli meie enda hallata, meie enda taotluskeskkond, siis e-toetuste süsteemi haldab riigi tugiteenuste keskus. Nii et lisaks meie projektidele on seal ka RTK enda projektid, parasema EAS-i, KredExi, kõik asjad käivad siit kaudu. Kõik mõned erandid siiski on, aga tõesti siin on enamus on kokku koondatud. Süsteemid on erinevad. Varasemalt oli kõikidel programmidel ühtne taotlusvorm. NT-toetuste süsteemis me saime teha igale programmile oma taotlusvormi. See on kindlasti üks eelis nii kliendi kui meie vaatest. Aga eks mõlemal süsteemil on omad plussid ja miinused. Kõigil meil tuleb ümber harjuda ja harjumine on alati keeruline. Aga ma kordan veel kord, et see e-toetuste süsteem on laialdaselt kasutuses ja tegelikult toimib. Harjutame ja saame kindlasti koos hakkama. Tahan rõhutada seda, et e-toetuse puhul käib kliendisuhtlus selle süsteemi enda postkasti kaudu. Et palun kasutage seda, ärge kirjutage otse koordinaatorile, sest et kui suhelda e-toetuse postkasti kaudu, siis jääb see suhtlus kättesaadavaks ka hiljem, mitte ei või juhtuda olukorda, kus on mingisugune kirjavahetus ainult kellegi personaalses postkastis. Niimoodi saab sellele kirjavahetusele näiteks ka teie koordinaatori puhkuse ajal ligi asendaja ja on tagatud, et info liigub. Palun kasutage seda võimalust. Erinevalt KIKASest sulgub e-toetuste staatusvoor kell 5, mitte kell 12 öösel. Seda peab meeles pidama ja sellega tuleb ka harjuda, aga siin on suureks plussiks see, et kella 5 ajal on tööl inimesed, kes saavad teid aidata, kui te jääte taotluse esitamisega hätta. Kindlasti järgi jätke taotluse esitamist viimasele hetkele, sest võib juhtuda olukord, et kasutajad on korraga väga palju ning võib tekkida tõrge. Ei tea, võib-olla ID-kaart ei tööta parasjagu, võib-olla lugejal on mingisugune viga, et kindlasti
Püüdelge selle poole, et taotlus võimalikult vara ära esitada. Kuna toetuste ja see taotluskeskkond on uus, siis aasta alguses toimunud infopäeval tegi meie toonane kvaliteedispetsialist, kes hetkel on pikal puhkusel, väga hea ülevaate koolitusel sellest, kuidas sinna taotlust esitada. Ma panin siia juurde selle koolituse lingi. Hiljem, kui te saate slaidid, siis te saate siit sellele lingil klõpsides seda videot uuesti vaadata. Seal on väga konkreetselt räägitud, millisele nupule, millisel ajal vajutada tuleb. Ja lisaks sellele on meil kodulehel iga programmi all juures link e-toetuse taotluse sisestamise juhendile. Sealt saate samuti siis kirjalikult abi taotluse esitamiseks. Nüüd liigun toetuse andmise tingimuste muudatuste juurde. Aasta alguses muutus keskkonnaprogrammi korralduse aluseks olev määrus number 10. Peamine põhjus on see, et kui varem oli taotluste hindamise vastutus jaotatud KIK-i ja keskkonnaministeeriumi vahel, siis nüüd oleme selgelt toonud selle vastutuse meie majja. Me endiselt KEM on kaasatud ning programmi juhid ning poliitika suunajad ja kujundajad on keskkonnaministeeriumis. Nemad annavad meile sisendi selleks, et milliseid voore avada, millistel tingimustel, aga hindamist korraldame meie. Niimoodi on vähem asjaajamist kahe maja vahel, protsess on selgem ja liigume selle poole, tahame püüelda selle poole, et me jõuaksime taotluseid kiiremini hinnata ning saaksime otsused teie nii kiiremini tuua, et saaksite juba toimetama hakata. Kuna on palju uuendusi, siis see võtab aega, ka meie harjume, aga tahame seda siiski saavutada. Muuhulgas on määruses muudetud seda, et nüüdsest me sõlmime sihtfinansieerimise lepingu kogu toetussummale. Varem oli nõnda, et esitasite taotluse, saite rahastusotsuse, seejärel tegite hanked ning hangete tulemusest selgus siis lõplik toetussumma, mille peale me lepingu sõlmisime. Aga nüüd nõnda enam ei ole, et me sõlmime lepingu selle summa peale ära, milleks toetust on taotletud ning kui projekt on läbi, siis sellel hetkel selgub, kui palju raha jäi vabaks ning selle me saadame uuesti ringile. Üheks murekohaks on olnud väga mahuka eelarvega projektid. Et seni on hindamise tulemusena piiratud vahendite tingimustes, et projektid võinud rahastuseta jääda. Ja nüüd me tahame anda selge sõnumi, et ühe projekti toetus on kuni 20% selle programmi aasta eelarvest. Aasta eelarveid näitasin seal esituse alguse pool ja need on üleval ka, see info on üleval ka meie kodulehel, et kui palju siis igas voorus saab toetust seekord taotleda. Erandiks on kaasrahastamise programm, kus on see protsent 50, kuna siin sellel programmil on eelarve väga piiratud. Töötame selle nimel, et siia vahendid juurde saada, aga paraku on see keeruline, et siis tuleb kuskilt mujalt ümber tõsta teiste programmide arvelt. Et kuna me saamegi rahastada ainult paari projekti, võib-olla saamegi kahte, et siis selles voorus, siis on siin 50% aasta eelarvest toetuse maksimummäär. Ameerika räägib sellest hiljem lähemalt. See sama kaasrahastamine vajas paremat selgust ja selget süsteemi. Ja seetõttu me lõime eraldi kaasrahastamise programmi. See toimub nüüd teist vooru. Programmil on eraldi eelarve, eraldi hindamiskriteeriumid ja nõnda me saame paremini omavahel võrrelda neid taotlusi, mis on vorbilt sarnased. Et otsustada, millised on need riigi jaoks ülimalt olulised projektid, kuhu me neid piiratud vahendeid suuname, kuidas me saavutame kõige suurema mõju. Ja seoses kaasrahastamise programmi loomisega muutsime me kiireloomiliste taotluste mõiste ja muutsime selle tagasi selliseks, nagu ta tegelikult alguses mõeldud oli. Et kiireloomine taotlus on selline, kus on vaja väga kiiresti keskkonna kahju vältida või likvideerida. Näiteks kõige hilisem juhtum on Stroomi rannareostus, kus on vaja kiirelt sekkuda ja reostusele piir panna. Sellisel juhul saab taotluse esitada kiireloomuliselt.
Vastasel juhul tuleb tulla oodata taotlusvooru, millel on see tegevus, milleks teie toetussoojate taotlede avatud ja tulla sinna toetust taotlema. Siiamaani rääkisin nendest asjadest, mis on juba toimunud, aga me kavandame järgmisest aastast määrust muuta nõnda, et sihtfinantseerimise lepingu sõlmimise asemel me hakkame teile lihtsalt saatma ainult rahastusotsuseid. Seda muudatust oleme ammu kavandanud ja seni see jäi selle taha, et tarvis oli muuta keskkonnatasude seadust. Seaduse muutmine, eriti keskkonnatasude seaduse muutmine on väga aeganõudev ja pikk protsess. Nüüd suvel see sai lõpuks tehtud ja saame vastavalt muuta määrust, viia need oma vahel kooskõlla ja loobuda sihtfinantseerimise lepingutest. Seda me teha seetõttu, et e-toetuste süsteem hästi ei toeta lepingute sõlmimist ja teisalt kõikides teistes meetmetes, mida me rakendame, tehakse otsuseid rahastusotsustena ning lepinguid ei sõlmita. Ka välja arvatud üks, aga ulatuslikult on kasutusel rahastusotsuste skeem. Teie jaoks tähendab see seda, et kui me oleme taotlused ära hinnanud ja otsusteni jõudnud, siis me saadame teile praeguste teatistega sarnased otsused ning edasi algab projekti elluviimine nii nagu rahastusotsuses kirjas on, lepinguid enam sõlmida ei ole tarvis. Ise loodame, et sellega läheb kliendivaatest asi lihtsamaks. Eks jällegi, kui praktikas see asi jõuab, näeme, kuidas toimib, võib-olla midagi korrigeerime, andke jälle teada, kui midagi vajab muutmist. Praegune taotlusvoor on avatud septembri lõpuni ja rahastusotsusteni plaanime jõuda detsembris. Oktoobris, novembris toimub taotluste hindamine. Hindamise ajal võib juhtuda, et on lisanduvaid küsimusi, saate päringu, siis vastake nendele selliselt, et me saaksime hindamisega edasi minna. Kui te taotluseid koostate, siis arvestage sellega, et hindajad, kes seda taotlust loevad, tegutsevad väga piiratud ajaraamides, et see info oleks võimalikult korrektne, konkreetne ja kataks kõik, mis tarvis selleks, et teie projektist head ülevaadet saada. Nõndaks. Siis ma olen jõudnud lõpuni. Tänan teid kuulemast. Kui midagi jäi segaseks, siis vaadake palun meie kodulehel programmi infot. Selleks, et näha keskkonnaprogrammi toetusi. Hetkel on nad rivistatud kõige ülesse, leiate kiirelt ülesse, aga kui määrate kodulehel rahastusallikaks keskkonnaprogramm, siis sealt näeb kõige keskkonnaprogrammi toetusi. Ja kõige kiiremini saate infot, kui liitute meie uudiskirjaga. Siin on olemas ka link. Nii. Siis mina tänan teid. Aitäh, Rita. Kui on küsimusi, siis vist jõuab ainult vestusaknasse, et praegu peame edasi. Aitäh. Ja hetkel, aitäh, Rita. Hetkel käega pole keegi märku annud. Vestlusaknas oli üks küsimus, et ka see toetusesse saab siseneda ka Smart ID-ga, siis vastan siin nii-öelda ka laivis, et hetkel seda võimalust ei ole, on ainult ID-kaart ja mobiil ID, aga tead olevalt arendaja nüüd sellega tegeleb ja loodetavasti see Smart ID-ga sinna e-toetusesse varsti lisandub. Aga lähme siis oma infopäevaga edasi ja KIK-i jurist Kaido Flooren räägib meile sellisest väga olulisest teemast, milleks on riigi abi. Kaido, kui sa oled valmis, siis ole hea. Jah, tere minu poolt. Vabandus, panin mikrofoni sisse. Räägin kohe riigi abist. Püüan nüüd jagada oma ekraani ja mul on mõne slaidikese tehtud, et siis räägin neist niimoodi. Siin on mul see nüüd see, paneme slaidiprogrammi käima. Niimoodi. Kas on kuulda, kas on näha? Hallo? On kuulda, sina oled näha, sinu slaide veel enne. Vabandus, ma olen enne paneme sheerima, jah. Vabandus, teispidi, niimoodi, proovime nüüd. Vaata, siit saab vaadata. Nii, oodake nüüd veel kord vabadustehniline väike viperus, paneme kõpad share, niimoodi share screen, niimoodi. Kas nüüd on näha ka minu ekraani? Nüüd on paremini näha, jah. Ja väga parem käima nüüd ja niimoodi, nüüd on tervikuna näha, jah. Nüüd on sul see ettekandja vaade, et hea oleks, kui sa paned. Ja mul endal on praegu ees on, tähendab, on siin see
hakkab üle peale nagu slaidi vaatama, võtan slaidi vaatama. Kas nüüd on näha slaide või? Jaa, nüüd on näha slaide, aga pole nagu seda esitluse vaadet. Ja kui ma esitluse vaatse lähen sellega kaob ära, et ma panen praegu see esitluse käima, siis ma saan aru, tuleb minu vaade hoopiski. Mul on suure ekraani esitus. Ei ole näha, minu nägu näha või? Sinu nägu on näha, aga me näeme jah seda koos kommentaaridega esine vaadet. Ja slaid ei ole näha. Aga ma arvan, et sa võid nii ka jätkata. Aga slaidid on näha, jah? Slaidid on näha, et näeme niimoodi edasi. Okei, väga hea, kui slaidid on piisavalt näha, siis nad tulevad siit niimoodi nüüd edasi. Et räägin riigiabist. Riigiabi on ju teema, mis tuli Eestile tuli seoses Euroopa Liiduga. Me oleme tegelenud juba isegi enne liitumist kuskil aastast 2003, kui Eestil oli juba sõlmitud see assotsieerumislepingu Euroopa Liiduga, siis juba pidime hakkama järgima riigiabi reegleid. Ja nüüd riigiabi mõiste, kui algab peale riigiabi mõistest, on sätestatud siis Euroopa Liidu toimimise lepingu artiklis 7. Ma olen siin ära toonud, on see näha siin. Et ei hakka ette lugema, ehk siis riigiabi põhimõtteliselt on igasugune riigi poolt või üleüldse laiemalt avaliku sektori poolt antav abi ettevõtjale. Ja miks see siis on keelatud Euroopa Liidu toimimislepingu kohaselt, on see, et ta liikub võrdselt konkurentsi liikmesriikide vahel. On ju no, üsna elementaarne, et kui üks liikmesriik näiteks toetab oma ettevõtjad, annab neile erinevad toetusi või raha, et siis nad saavad ju turgu hõivata, saavad minna ka odavamalt müüma naaberi liikmesriikide, teistis liikmesriikidesse. Ehk kokkuvõttes konkurentsi on au, konkurentsi on ei ole aus. Ja siin selle riigiabi mõistel on palju nüansse, kuid kokkuvõttes võib öelda, et see aeg on möödas, kui iga ettevõtja hakkas nagu eraldi meiega nagu arutama, et kas ikka tema talle anta toetus on riigiabi, et kui keskromist antakse ikka annab rahalise toetus on ju, mitte mingid kaudsed eelised, mingid maksusoodustusid, et siis selline raha, mis antakse ettevõtjale, on selgelt riigiabi. Ja panin ka see nüüd ühe slaidi, panin nagu selle riigiabi nagu laiemast kontekstist, ehk ta on siis, nagu ma ütlesin, ta on üks konkurentsi õiguse või õiguspõhine omakorda tehtavate poliitikate, konkurentsi poliitika siis harusid teiste harude, konkurentsõiguse harude hulgas, et konkurentsõiguse nähtus. Sellest tuleneb see, kuna võib-olla nagu see probleem, et meie oleme rohkem keskkonna inimesed, et mõtleme rohkem keskkonna peale, aga siin tuleb mõelda hoopiski nagu ettevõtluse ja turu ja konkurentsõiguse kesksed. Et juba siin nagu tekib teatav pinge ja vastuolu selle keskkonna huvide ja siis konkurentsõiguse huvide vahel, mida siis peame siin nende rahastatud projektide tegevuste raames siis sobitama. Ja nüüd tihti peale on meil olnud erinevate toetusajatega erinevate arutelusid, võib-olla ka vaidlusi riigiabimiste elementi osas. Ja ma olen mõned põhilisemad siia toonud. Ja kõik need, ütleme, need mõisted nüüd põhinevad või need seletused põhinevad nüüd, kes tahab täpsemalt lugeda, Euroopa Komissioni teadse riigiabi mõiste kohta. Ma klikin korra, vaatan, kas tuleb nüüd lahti. Kas tuli teine nüüd internet lahti praegu või? Jaa, tuli, jah? Jaa. Kuidas me tagasi on, okei. Okay. Igal, see on nüüd Euroopa Liidu teata siis avaldatud. Okei, okay, ei tea, keeruline. Et Euroopa Liidu teates avaldatud siis riigiabi mõiste teatis, mis on väga mahukas pikk dokument, mis seletab erinevad aspekte. Ehk siis kui on kui täpsem küsimus või nüants nüüd selle, et kas tegemus on riigiabiga, mis see riigiabi on, mis ettevõtja on, et siis see on nüüd see dokument, kus saab seda nüüd vaadata. Aga nii, ma nüüd läheks tagasi riigiabi, kas ma olen tagasi nüüd slaidi peal või? Hetkel veel ei ole. Nii. Aga nüüd? Nüüd oled. Väga hea. Tagasi slaidi peal, jah. Eks see selline komissioni teadse riigiabi mõiste kohta on nii-öelda selle riigiabi üld põhimõtete piibel, mida peab siis alati vaatama, kui on mingi selle üle arutelu. Aga igal juhul on, et olemas põhimõtted olen ära toonud, siis esiteks tuleb mainida seda, et ettevõtja riigiabi mõttest on mis tahes juriidilises vormis tegutseb üksus, mis tegutseb siis turul
nagu konkureerides siis mingite muud teiste ettevõtjatega, konkurentsile avatud vabaturul. Ja siit tuleb kohe väga oluline järeldus, mida võib-olla ei ole harjutud arvestama alati, on see, et ka näiteks mittetulundusühing või kohalik omavalitsuse üksus võib olla samamoodi ettevõtja, kui ta tegutseb sellise turul. No, eriti MTÜ-de puhul meil on siin olnud nagu teadmatust ja teadmatuse vaidlusi, aga no näiteks kui tuua võrdlus, et miks peaks siis nagu mingi raamatuid kirjastav ja müüv MTÜ olema kohaldama konkursi õigus kui teistsuguselt, kui samasugused raamatuid kirjastav ja müüv siis müüv osaühing või äriühing. Majandustegevus on samuti tuleneb sellest teatises määratud, et see on mis tahes kaupade ja teenuste pakkumine turul. Noh, on see näiteks, mis meil on siin nagu probleeme vaidlusi, näiteks kirjastamist mainisin, samuti kõnes mingite matkade korraldamine, et meil on ka väga palju äriühingutest tegutsevad reisibüroosid, ka muusikafestivalid, et kunagi algselt KIKU rahastab paari festivali ja ka nende tegevust tänaval peetakse siiski nagu riigiabi alla kuuluvaks riigiabiga hõlmatuks. Ja sellega seoses on järgmine element see, et saada selle üldse kasumit või näiteks tegutsedakse ka lausa kahjumiga, või see, et põhimõttel eesmärk pole kasumi taotus, et need pole olulised. Olulikas see tegutsemine mingi turul, kus toimub siis avatud, konkurentsis avatud kaupade teenuste müük. On ka hulk piirvaldkondi, millega on olnud siin erinevad nagu arutelusid ja noh, võib öelda ka vaidlusi ja järelpärimisi ja võib-olla ajaga tõuksel ka mingid seisukohad natuke muutunud. Ja noh, näiteks see erameditsiin, ja erahooldekodud, erakoolid, erinevad kultuuriüritused, mis lähevad kultuuri alla ja samas meelelahutus me teame, et ei ole nagu ju teatavasti konkurentsi suletud või kuidagi asi, mis ei peaks liiga peale kuuluma, aga kus see kultuuri ja meelelahutuse piir läheb, kas see on mingid piiri. Samas ka näiteks mingid tegevused, mis võib minna loodushoiu alla, kui samas on ka teise nurgas vaatse ettevõtlus, kas see ei ole välistatud liiga peale mõiste alt. Ehk need on sellised piirjuhtumid, kus me oleme seda otsused ka vajanud, aga võiks öelda, et pigem see riigiabi teema on nagu laienev, et mul on mingid asjad, mida arvati jälle 10 aastat tagasi, et need ei ole riigiabiga hõlmatud. Noh, võib näiteks mingi tõesti need samad festivalid näiteks, et need ikka loetakse tänapäeval selgelt siis ikkagi riigiabi alla kuuluvaks, et nende toetame samad riigiabi. Tihti tuuakse ka vastu võiteks see, et aga me oleme tegutseme siin nagu lokaalselt ja meil mingit välismaa filiaali ei ole, me ei kavatsega välismaa laieneda, et siis me ju ei riku seda liikmesrikide vahelist konkurentsi, mis on üks siis selle riigiabi mõiste elemente. Aga sellega ütleb riigiabi, sellele vastab riigiabi õiguse dogmaatika, et see pole siga oluline, sest omamaiste ettevõtte toetamine oma liikmesriigi siseturul pärsib seda piiri ülest Euroopa Liidu turul kui tervikul vaba tegutsemist see läbi, et need teiste liikmesriikide ettevõtted ei saa tulla sellele turule tulla, kuna siin on juba liikmesriiki poolt toetatuna on juba tugevdatud neid oma ettevõtjad. Ehk see väide, et mul pole välismaa filiaali või ma välismaale ekspordi, et see väide ka ei päde selle hinnangu andmise, kas tegemist on riigi abiga. Lisaks on probleem on teinekord ka, noh, eelkõige taristu projektide puhul on see kaudse riigi abiga. Et tehakse küll mingid projekti, mis nagu otseselt võttes ei peaks liiga palju kuuluma, kuid kaudselt ta siiski tegelikult soodustab ühte teatud kindlate ettevõtjad. No, see on klassikane näide. Ma toon näiteks, et mingi avalik, ma ei tea, valla või riigi tee ei ole üldse riigi abi, aga kui tehakse sealt selle teelt tõmmatakse kõrvale ka mingi haru, näiteks mingi konkreetse tehase juurde või mingi mu käitise ettevõtte juurde, siis see konkreetne teejupp on riigiabi. Noh, eks need sellid taavad samas näitab, et ma olen seda pannud ka kaitseala plus turismitalu, on küsimus, et ehitakse mingi taristut, aga seal kõrval hiljem selgub, et see on põhiliselt, et suurendab suuresti mingit turismitalu näiteks müügiväärtust või atraktiivsust, et kuidas sellesse suhtuda. Noh, ma isegi ei taha öelda, et see tingimata on nii, aga vähemalt probleemi koht. Ja väga oluline ka silmas pidada, et kui me riigiabi teemast räägime, siis neid riigiabi üldpõhimõtteid, ehk siis esiteks see, et nagu ma juba ütlesin, et Euroopa Liid on nii-öelda põhiseaduses, ehk selle aluslepingus on riigiabi keelatud, ja millest tuleneb omakorda see, et kui ongi mõni lubav erand, siis need erandid tuleb sest üldpõhimõttest, kuna erandid üldpõhimõttest, need tuleb tõrgelda kitsalt. Lisaks on see oluline meeles pidada, et see valdkond allub otse Euroopa komissionile.
Ja siin liikmesriigi erinevate asutuste, ei KIK-i ega rahandusministeeriumi ega kellegi tegevuse seisukohad, mingid e-kirjad või isegi ametlikud kirjad või isegi õigusaktid ei muuda riigi õigust. Ehk kui näiteks, kui meil on siin Eestis mingis meetme määruses või toetusmääruses on sätestatud mingi põhimõte, mis on vastuolus Euroopa riigi õigusega, siis see lihtsalt ei kehti ja kohaldub siis Euroopa riigiõiguse põhimõte. Ehk ei saa midagi siseriiklikku õiguskaitset kitsendada, aga välistada seda riigiabi. Ja samuti seda tekida, mis on ka väga oluline meeles pidada, just seda toetusajat hoiatada, et ei teki õiguspärast ootus toetusajatele. Et ei saa väita, et aga KIK-i lubas või rahandusministri lubas, et ma võisin toetust saada, kui selgub, et see on ebaseaduslik, hiljem selgub, et keegi täpsemalt tõlgendab seda või uurib täpsemalt, et siis see on nii ja tuleb toetust tagastada hoolimalt sellest, et kas ükskõik kui selge kirjalik lubadus anti. Selle kohta on Eestis, on mulle kohtuvased omal ajal EAS-il, KIK on õnneks pääsenud taulist, sest meie õnneks väita sellise probleeme, aga need on üldiselt teada. Ja ka Euroopa kohtu praktikas on mainitud ka seda, et piisavalt hoolikas ettevõtja peab ise veenduma. Kuna konkurents, nagu hoolikad ettevõtjad peavad ausalt tegutsema, ausalt konkureerima turul, ehk kui mõni ettevõtja saab ebaseaduslikku riigi abi, siis ta sisuliselt tegutseb sellel turul ebaausalt. Ja ta peab ise tegelikult hoolikalt ja ausalt tagama, et seda ei oleks. Eks see tähendab seda, et ei saa, mis on meie natuke probleem, et me hea meelega annaks toetuse ettevõtjatele lubatud toetuse ja peaks nendega sellist intelligentset dialoogi selle üle, kas on riigi abi, millisele inimesele võib seda anda, aga ettevõtja ise võib meie taotla, siis ei tohi ka pead liivalla panna öelda, et mina ei tea midagi, et teie teate, et see on pigem koostöös ja ühises arutelus ja vajaduslik vaidluses, siis selgitame välja selle, et kas saab anda, millist abi saab anda, millist tingimustel ja kui ei saa, siis ka miks ei saa. Aga kuna praegu natuke hirmutasin, üldse riigi abi on keelatud, tuleb suhtud rangelt, aga on ka väga palju sellised riigiabi liike, mille puhul nüüd Euroopa komisjon, kuna see on otse Euroopa komisjon aluses, on olustanud, et see abi on lubatav. Ja nüüd põhiliigi, mida antakse nii keskkonnamisega üldse Eestis laiemalt, on kõbalt vähetähtsusega abi ja gruppirada kõlmatud abi. Teataval määral ka võib-olla üldhuviteenus abi, mis kõik annab seda vee majandus, annab abi. Selleks ei ole tasub mainida ka seda, et kõik need erinevad abid, mida Eestis antakse, kantakse rahandusministeeriumi juures riigiabi registrisse. Seal saab kontrollida abiandus, selle alusel tehakse arvunud Euroopa komisjonile. Ka meie kanname alati kõik need antud abid sinna. Ja trend on olnud võib-olla, ma ei tea, 15-20 aastat see, et see üldine teadlikus riigiabist aru saame, et tegemist on keerukama teema kui algul arvati, et tingimused on juba rangemad kui algul arvuti ja need tuleb rangemad jälgida ja ka kontrollida kõik on muutunud rangemaks. Et riigiabi on siin laieneb ja süveneb teema ja prognoos on see, et nüüd uuel rahastusperioodi, see puhutab nii palju keskkonnarammi, aga see riigiabi kontroll veel süveneb. Nüüd konkreetselt abiliikidest või neist võimalikest abidest, mida mainisin, on vähetäsuga abi. See ongi suur osa keskkonnarammi abist antaksegi vähetäsuga abina. Ja selle kohta komisjon üks määrus, eraldise määrus, ma hakkasin klikkima praegu, läheb ekraanilt ära. Aga see nimetavad see horisontaalse vähetäsuga abi määrus tähendab seda, et ettevõtjale võib anda abi 200 000 eurot kolme jooksva aasta jooksul. Ehk see siis praegu jooksev aasta, kaks eelmist on peetakse arvestust. Pärast seda ta läheb jookse peale varasemalt aasta antud vähetäsuga abidele lähevad nulli ja tekib nüüd vaba jääk. Et seda vaba jääk saab kontrollida rahandusministeeriumi kodulehel, on ka avalik päring, saab seda jääki kontrollida. Et seda sama vette aastat saab anda nüüd enamikel tegevas valdkondas, põhiliselt välistada siis kalandus ja vesiviljelus, kus on omad põllumajandus ja kalandus, kus on siis omad väiksemad abimäärad. Abimäärad, jah. Aga mis on nüüd oluline ja viimase aja kuumem teema ja olulisem teema nüüd seos selle vähesusega abiga on ühe ettevõtja mõiste. Nimelt on see kogu aeg kehtinud, aga pole paraku piisavalt varasemalt aastat tähelepanu pööratud või kontrollitud nii põhjalikult seda ütleb see sama vähesuseks abimäärus, et ühe ettevõtja mõnustavad kõik sellised ettevõtjad, mis nagu aluvad ühele kontrollile. Ja see on laiem mõiste kui kontsern, varem võitikas seda rohkem nagu kui kontserni sünonüümina. Aga
Aga nüüd on jõudnud ka tõeliselt kohale arusaam ka sellest, et see tähendab ka füüsilise isikukontrolli. Ehk kui näiteks ühel isikul on siis kaks osa ühingut, mis on ettevõtte üsna tavaline, siis vähesuse abi saamise mõttes tuleb need liita üheks, tuleb vaadata mõlema siis saadud vähesuse abi. Ja see on selline uuem aktuaalsem teema, mida ei ole senini arvestada, mida nüüd siis ka KIKS-in rangelt vaatab ja välja selgitab. Sellega tuleb siis arvestada, et samamoodi, kui on kahel isikul on mõlemad omavad võrdselt kahte äriühingut, siis ka need mõlemad on nagu kokku muudustanud ikkagi ühe terviku. Et kui üksi või mitmekesi omatakse seda valitsevalt mõju ja mingi teise ettevõttes, siis need kokku koos moodustavad ühe ettevõtja. Ja täna veel probleem on selles, et see mainitud riigiabiregister, neid seosed ei näita, ehk sinna tehtud päring siis selle VTA jäägi kohta, et kas saab veel ettevõtjal VTA anda, näitab, et jääki on, aga hakata nüüd äriregistri kaudu need seosed uurimist selgub, et tegelikult on ikka need sellised sidus ettevõtjad, kellel kokkuvõttes see VTA jääk on täis. Ja me oleme küsinud ka tootsalt enda kinnitus selle kohta, et ta siis, et see nii on. Nüüd teine põhiline nüüd komissioni määr, mille alusel antakse Eestis lõviosa abist, küll võibolla mitte nii palju keskkonnaamist suhteliselt vähem, kuna seal on enne suurem osa on siiski VTA. See vähesuse abil on siis grupierandi määrus. See on nüüd, grupierandi määrus on nüüd, võtab kokku komissioni aasta kümnete pikkuse lubava praktika teatavate riigiabiliikide andmisel, mille puhul komission on varem juba aastat jooksul korduvate süsteemselt hinnanud, et nende abiliikide puhul see avaliku ühiskondlik kasu kaalub üles selle kahjuliku mõju konkurentsile ja on siis sätestanud selles grupierandi määruses siis ranged reeglid ja piirmäärad ja abikulud siis, mille puhul võib riigiabi anda. Aga nüüd selle grupierandi määruse olemuses on see, et see lubab kui seda abi anda, kuid sellise abi andmine on liikmesriigi vastutusel. Ehk kui liikmesriik jälgib rangelt ja konkreetselt selle grupierandi määruse tingimusi, siis võib eeldada, et see abi on kokkusobiv. Aga see otsus ei ole kokkuvõtteski lõplik, sest kui selgub, et kui komission hiljem hakkab näiteks teeb mingi riigiabi auditi või kontrolli ja tuvastab, et liikmesriik on tõlgendanud valesti ja mingid grupierandi määruse tingimusi saanud sellest valesti aru, et siis ei ole see abi ikkagi seaduslik ja kuulub tagastamisele. Eks see on see grupierandi määruse olemus, et lihtsalt ei pelga, mis on oluline rõhutasin, on see, et ei piisa sellest, kui formaalselt viidata, et see läheb enam vähem midagi sinna poole, et mingit sorti keskkonnaabi näiteks, et see on, et siis ongi kõik korras, vaid ei ole, vaid need inimesed tuleb jälgida rangelt ja kitsalt ja täpselt, mis on nüüd oluline grupierandi määruse puhul. Viskasin ka siia ühe nimekirjast abiliikidest. Seal osad all on veel mitu erinevat siis artiklit ja kitsamad siis alamliikines. Keskkonnaabil on päris mitu seal ja VKÖ-de abil on päris mitu alamliiki ja kohalikult taristul oli ka mitu alaliiki siis abist. Aga nüüd kohe ma jõuan pärast pole mainima seda ka, et me ei anna päris kõiki need keskkonnaamist. Aga grupierandi määruse puhul on jällegi see, et nagu ma enne mainisin, peame tegema toetusega koostööd, et veendume, et see tõesti see abi on lubatud. Need konkreetsed abiliigid vastavas artiklites ei ole kuigi pikad, need tuleb siis peame koos lugema või lugema, taotage ise enne lugeda, et veenduda, et kas see üldse tema projekt läheb selle alla või muidugi meie konsulteerida minuga või üldse KIKiga konsulteerida sel teemal. Lisaks nüüd grupierandi määruse teine nüüd oluline aspekt, mida nagu arvestan see, et seal paljudel abiliikidel on suuremad abimäärad ette nähtud väikestele keskmisele ettevõtjatele. Ja selleks tuleb jällegi omakorda selle ettevõtja suurus määrata ja selle nüüd suuruse määruse reeglid on selle sama nüüd grupierandi määruse teises lisas. Et see on ka, seal tuleb arvestada ka sidus- ja partnerettevõtja näitajaid ja nagu ka enne mainisin, ka teatavad juhtud ka füüsilist isikute omanike kaudu ka nende omanike teisi äriühinguid, kui seal on sellise piirangud, kui tegevus toimub lähiturgudele. Eks see on ka omaegu keeruline, jällegi tuleb igal konkreetsel juhul, tuleb siis juba konkreetsel olukorral otsa vaadata, et meil on olnud
me saame ka toetuse mingi sellised päris keerulised struktuurikontsernid, kelle puhul see kas see ettevõtte suuruse määram võib olla päris tülikas ja keeruline, et millise kõik ühingud peab arvestama võtma ja milliste määradega. Võib-olla ma mainin paari populaarselt abiliikesest grupierandi määrusest. On traditsiooniselt olnud selles regionaalabi, aga nüüd siis sellest aasta algusest Eestis need regionaalabi määrad vähenesid ja võib-olla ta ei ole enam nüüd nii atraktiivne. Seal on mäletamist mööda nüüd niimoodi, et vähemalt järgmised paar aastat, et suure ettevõtted on 20, keskmistel 30 ja väikevõtted on 40% abikõbest kuludest. Aga nüüd on siis Eestis regionaalabi määrad. Ja regionaalabi puhul on või keeruline see alginvesteeringu mõiste, kus me oleme siin oma kogemust, mille sellega on, et kui tahatakse tõesti mingit uut tootud, mingit oma ettevõtlusele toetus saada ja see ei ole vähesus abi, et võiks olla regionaalabi, siis tuleb vaadata, kas ta läheb selle alginvesteeringu alla ja millise alginvesteeringu täpselt läheb ja need tegevused peavad olema kõik sellega seotud. Eks see on selline, noh, peab tegema vahel mingi, ma ei tea, lehekülje, vahel kahe paari lehekülje pikkus analüüsi selle kohta, selgituse kohta on olenud asja keerukusest ja kuidas see kõik täpselt ikkagi sellele vastab. Et jällegi see selline formaalne viitamine, et midagi sinna poole see ei ole tingimata piisav. Ja teine populaarsem abiliik on keskkonnaabi, kui selle kohta selle abi määrad on võib-olla veelgi väiksem, kus selle kohta kunagi öeldud, et see on nii-öelda rikaste riikide abiliikus, et abi ei saanud kuigi väga palju. Ja siin on just oluline meeles pidada, et see on, et seal on ka omad siis abi määrad, seal mingi 30-40% või natuke rohkemgi võib-olla väikeste puhul, aga et seal on nagu, mis tihti ära nustaks, on see, et seal need abiga kulud on täiendavad kulud, mis seonduvad selle kõrgema keskkonna tasemega. Ehk siis mitte kogu investeering ei ole abikõlblik, vaid ainult teatav see keskkonna osa. Et noh, olen toonud näiteks, et kui ehitakse mingi uus korsten tehasele, et siis see korsten tervikuna ei ole, vaid tuleb teha võrdlus nii-öelda tavalise korsten, mille ettevõtja naguri teeks ja siis eriti keskkonna sõbraliku mingite tehnoloogiate tõttu korsta, aga siis see hinna vahe, nende kahe ütleme kallima keskkonna tõttu, keskkonna täiendavate keskkonna kasuda tõttu kallima korstna, siis hinna vahe ja tavas korst hinna vahe on see, mis on abikõlblik ja sealt siis teatav protsent läheb siis võib-olla toetatav. Või siis võrduseks, kui sellesse korstuse paigatakse lihtsalt mingi täiendav filter, mida ükski õigusnorm ei nõua, vaid selleks soovitakse tõesti keskkonnataset täiendavalt tõsta, siis see täiendav filter on siis 100% võib-olla abikõlblik, kuna ta on ainult suunatud konkreetselt sellele keskkonna seisundi parandamisele. Aga nüüd kiiresti veel tulles nüüd keskkonnaammi juurde konkreetsemalt. Nüüd keskkonnaammi probleemiks on see, et see on keskkonnaammi määrus, see määrus on keskkonnaammi määrus nr. 10, on tema loogika nüüd valdkondade põhine. Saad nähakse ette kõiki tervete keskkonna valdkondade, no mis on traditsiooniliselt, mis meil seal on siis, et veekeskkond, atmosfääri kaitse, ehk erinevad valdkondad, nende toetamine ja ta ei haaku siis erinevalt nüüd näiteks struktuuritoetuste määrustest, mis tehakse kitsalt konkreetselt ühele tegevusele ja mille puhul see konkreetne tegevus struktuurifondide või muu meelt määrust sätestakse niimoodi, et ta juba vastava riigiabi liigi tingimustele. Enamasti just äsja enne räägitud grupperandi määruse tingimustele. Et siis keskkonnaammis ei ole seda silmas peetud, vaid on sätestatud, millised kõiki tegevusi, nagu Ritta ka enne mainis, et see on väga lai, et millised kõiki tegevusi võiks eri valdkonnas rahastada, aga see ei tähenda, et nende rahastamine on ka riigiabi tingimuste kooskõlas. Ja tuleb täiesti täiendavalt siis veel eraldi veendu kontrollida ja tagada see, et need taotud tegevused vastavad siis ka mõnele lubavale siis komissioni riigiabi aktile. Nagu ma ka mainisin, et selleks võib olla siis kas vähendusabi või grupierandi abi. Ja KIK ongi nüüd kehtestanud selleks nüüd konkreetsemalt eraldi vähendusabikava, mul on ka see link pandud, aga ma hakkale klikkima. Saame kodule avaldanud, lihtsalt leita sealt ja samuti on KIK kehtestanud ka siis grupierandi abikava. Et ja need on siis need alused, mille alusel, millele peab toetus nagu ka vastama selleks, et ta võiks üldse anda.
Ja nüüd vähe, lähme edasi, et vähenduslikku abiga on tegelikult lihtne, et KIK on nagu selles oma selles abikavast nüüd ta kehtestanud ja et ta annab, me anname kõiki nelja liiki vähenduslikku abi, milleks on siis juba enne mainitud, see horisontaalne, kõiki valdkondasid hõlmab abi, kalandusabi, põllumandusabi ja ülduviteenuse vähenduslikku abi, mis on veemajandus annab, sellest abi annab KIK veemajanduses. Sellega seoses mulle võib ka mainida, et on olnud KIKis juhtumeid, kus on põllumajandus või kalandusettevõtja taotlenud, kus see need määrad olid, kas ma enne mainisin ka või? Vaatame, kus ma siin mainisin. Jah, ma arvan, see oli tähendab. Et kalandus ja põllumajandus abi on siis palju väiksemates määrades, kalanduse 30 000 ja põllumajanduses 25 000. Ja kui põllumajandusettevõtja taotleb seda 200 000 abi, siis on kunagi vanast oli juhtumid, kus see läkski nagu algselt nagu taotus läkski niimoodi edasi, kui lõpuks jõudis minuni, siis mina otsin, oot, et siin hoopis nagu teine abiliik, et siin saab anda hoopis palju vähem. No loodetavasti täna peal juba teatakse. Igal sellega peab arvestama, et põllumajandus siis abi on palju väiksema piirmääraga. Ja mis on tekitanud küsimusi on see, et näiteks metsataimede kasvatamine, mida KIK on nüüd korduvalt rahastanud, on samuti Euroopa nüüd on majandatuuris liigutus kuulub selle põllumajanduse alla. Ehk selleks saab kanda abi ainult selles metsataimede kasvatamises saab kanda abi ainult põllumajandus abi määrades. Aga olulisem on siin nüüd meie grupirand abikava, mis on samuti siin link ja mis on meie siis veebis avaldatud. Ja sellega on nüüd niimoodi, et KIK siit nüüd keskprogrammist, millest me täna räägime, ei anna mitte kõiki neid 43 abiliiki, mis selle grupirande määrus on võimalik, vaid ainult teatavaid neist. Selle ajal on tausta nüüd see, et kunagi nüüd eelmise rahastusperioodi 2014-2020 alguses lepiti keskkonnaministeeriumiga natuke kokku, et mõned need abiliigid lähevad siis nende struktuuritoetusest ilmselt üle jäävad, et need siis jäävad siis nagu keskprogrammi poole peale. Et võib ka öelda, et võib-olla see lähenemine on tänaseks võib-olla ka natuke vananud ja võiks mingi hetk võib-olla selle üle vaata. Igal fakt on see, et praegune seis on siis see, et KIK annab siis neid grupirandi määruse abiliike praegu keskkonnaomist, mis on siin nüüd ära toodud ja mis on, ma olen teid kopeerinud siia sellest meie eelmise slaidi viidatud sellest nüüd grupirandi, KIKi grupirandi abikavast, mis on meie veebis. Need on siis regionaalabi, VKE-d abi, teadusarendusabi ja keskkonnakaitse abi oma mitme alamliigiga, ehk nelja alamliiki annab, aga ka mitte kõiki keskkonnaabisid, mida see keskkonnakaitse abi peatükk siis grupirandi määruses ette näeb. Ja kohaliku taristu abi, mul on siis vale artikkel, nüüd artikkel vabandust, kohaliku taristu abi peaks olema vabandust, mul on siin viga, see peaks olema artikkel 56, mitte 45. Ja nagu ma enne mainisin juba, et tegelikult me nüüd viimastel aastatel ei ole annud kuigi palju neid grupirande abisid, kuna keskprogramm on nagu summad võib-olla kokku kuivand tervikuna ja ettevõtusabi antas, et nii palju ja enamik abi läheb lisaks vähenduslikku abina. Aga teatud määradel ikka. Lisaks anname muidugi ka keskkonnaprogrammist anname vee-ettevõtetele, anname ülduviteenuse abi, aga see on nüüd spetsiifiline asi, et kui laiemale publikule see nii väga huvi ei paku. Ülduviteenuse abi on siis eraldi abiliik, grupirandi valine, mida võib anda siis taristu, sellistele üldkasutava taristu projektidele, mis on nagu, mille on teatud sotsiaalne mõõde, näiteks veemajandus on väga tüüpi hea näide selle kohta. Teatud juhtel võiks olla selles ka näiteks kaugküte või mingid muud sellised teatavad tervishoiuteenused näiteks. Nad oleks ülduviteenused, mitte iga suvane valdkond. Ja samamoodi, nüüd, kuna nagu ma enne ka vähemalt kirjutasin ja mainis, et see grupirandi määruse määratused on kohati keerulised või nad on väga suure üldisuse abstraktsuse tasemega, et jällegi vajalik on ja soovitav on hea koostöö toetusajaga, et veenduda ühiselt, et see abi sellisele kujule, sellisele tegevustele on lubatav. Ja sellest ma kutsun ka üles toetusajad endid, vähemalt see konkreetne abiliiga artikkel läbi lugema või kasutama siis võib-olla mõne sellise veidi konsultanti või pädevama isiku abi, sest seda dialoogi saab pidada siiski, kui meil nagu need alus arusaamised on enam vähem või alusfaktid on mõisted, millest me üldse räägime, grupirandi määruse
vastava artikli sõnastus on enam-vähem paigas. Et noh, minu poolt vaatas on tihti peale probleem see, et tavaltajad ei saa üldse sellest teemast aru ja siis on ka noh, väga keeruline on nagu noh, vestelda, kui inimeste noh, nagu arusaamad on niivõrd erinevad või isegi mõistlid, millest räägitakse on väga erinevad. Ja see on vajalik nüüd selleks, viimane slaid, ja see on vajalik selleks, et riigabiga see on probleem, nagu ma alguses mainisin, see, et ei ole kindlust. Kindlust saab anda ainult Euroopa Komisjoni kinnitav otsus, mida tavaliselt ei ole ja mis tahab seda, et alati on teatav risk, et ükskõik kui püüdlikult hästi kikka ei tegutse, kui hästi müüsi tegutse, on võibolla teatav risk, võibolla väikse täiesti kapi puhul võibolla suhteliselt nagu väiksem, aga gruppenaadi määruse puhul või mingite piirjuhtumite puhul suurem risk, et hiljem mingi kontrolliga auditi käigus asub siis pädev asutus, eelkõige võibolla Euroopa Komisjoni seisukohale, et see abib olnud ikkagi seaduslik. On olnud ka juhtumeid Euroopas ja minu teada isegi meil on olnud juhtumeid, kus ka näiteks konkurent või ettevõtja konkurent võib kaevata lausa minna kohtusse ja öelda ja nõuda, et tema konkurentiline riigi poolt antud abi on ebaseadusliku riigi abi ja et see tuleb tagasta. KIK-il ka kunagi selline jäätmemajandus, selline vähemalt üks selline juhtum isegi lausa olnud, kus me oleme saanud mõningad märgukirju. Ja ajakirjandusega lugedanud, et teatud ettevõtjad on kaevanud Eestis, et teatud tõsid ettevõtjad on saanud siis ebaseadusliku riigi abi ja et see tuleks tagasi nõuda. Eks see ka konkurentid valvavad ja võivad ka konkurentid võivad õige kohtusse pöörda, see on nõuda ka, et tema konkurent on saanud. Kuid enamasti on siin riigi sees on see erinevad halduskontrollid, võibolla ka riigikontroll ja ka rahandusministeerium ja võibolla Euroopa Komisjon. Ja nüüd siis konkurentsi seadust ja nagu ma enne võibolla mainisin ka, et riigiabi tagasi nõudmine ei ole mingi karistus, millegi rikkumise eest õigusrikkumist, vaid lihtsalt see on konkurentsi õigusliku või ausa konkurentsi olukorra taastamine. See, et nõutakse see ebaseadusliku riigiabi, kui hiljem asutuse seisukorras on ebaseaduslik, nõutakse tagasi koos komisjoni sätestatud liitintressiga, et see ei ole mitte karistus, vaid see on konkurentsi olukorra taastamine ja sinne seda toetada õiguspärasele ootusele, mis muidu haldusõigus teatavasti kehtib. Inimesed nagu teavad, et kord juba tehtud otsus ja juhtunud otsus võiks olla lõplik, vaid riigiabi puhul see ei pruugi nii olla, vaid hiljem võib ikkagi selguda, et see polnud nii. Ja nüüd konkurentsi seadust täiendati oluliselt, mitmed paragrahvi, mulgas ka paragrahvi 42, ja täiendati nüüd oluliselt eelmise aasta suvel ja mulgas nähaks seal nüüd ette, et ka kui riigiabi ainult ise nagu tuvastab või märkab, jõuab, ma ei tea, kellegi märgukirja kaebuse või oma mingi sisekontrollide siseauditi töö tulemusel jõuab arusaamisele, et riigiabi on antud ebaseaduslikult, et siis ta peab selle oma langutuse tagasi nõudma. Ja seda tagasi nõuda võib teha 10 aasta jooksul. Ehk seda võib tõesti rõhutada, et kui olete riigiabi saanud, siis teatav risk on üleval, eriti võibolla, mis puudutab gruppenaadi, nagu mainisid, gruppenaadi määruse piiripäsed juhtumid, on teatav risk on üleval 10 aastat, et see võidakse tagasi nõuda. Nõudakse tagasi nõuda. See oli selline nüüd lühike nüüd ülevaade siis nagu põhipunktidest, võibolla, mida nüüd keskkonnaabi puhul just meile pidanud, see, et vähesuse abi on päris hea vahend, kui see on täis, võibolla siin natuke oodata pool aastakest, võibolla kukub see kolmast tagas saadud abi juba nii ära jääki vabaneb. Gruppenaadi määruse alusel võib anda abi üle 200 000, aga seal on vaid teatavad abiliigid, mida tuleb nüüd vaadata sellest KIK-i nüüd abikavast. On välja valitud teatavad gruppenaadi määruse abiliigid, mida võib anda ja siis need mõistete tõlgendamisel, need tuleb rangelt jälgida ja nüüd mõistete tõlgendamisel siis koos arutada, et kas see projekt on täpselt vasta. Ja infomaterjali on päris palju. Ma enne viitasin juba selle komisjoni teadse riigi mõiste kohta, aga eelkõige tahaks võibolla rõhutada, et rahandusministeeriumil on terve valam leht, vaid see nüüd avanes vist, eks ole, tuli lahti vist. Avanes küll, jah. Ja, et võt siin on kui ma nüüd selle saan nüüd, aga ei tea, kuidas see nüüd liigub. Rahandusministeeriumil on avaleht, kus on siin riigi valam leht ja kus on siin nüüd erinevad riigiabi teemad on lahti kirjutatud ja selgitatud. Võibolla päris soovitan, kui on täpsem huvi ja probleem ja küsimus sellega,
kus on üksnes linkides, siin all on nüüd riigiabi materjalid ja selle riigiabi materjalid all on terve nimekirja erinevad asju, aga alustada tasub nüüd riigiabi käsiraamatus, mille rahandusministeerium on koostanud siin, seisuga nüüd viimane versioon, nüüd, nagu näete siin, on aastat 2021 sellest. Ehk siis rahandusministeerium riigiabi alamlehelt materjalid alt vaadata seda riigiabi käsiraamatut. See siis seda lugedes saab siis noh veidi üksikasjalikuma ja parem aru saama ja ülevaate neist teemadest, mida ma praegu rääkisin. Ja väga edasi jõudnud teile on võib-olla ka on ka Euroopa Komisjoni riigiabi alamleht, seal on nimelt hästi palju komisjoni otsused riigiabi kohta, lubavad otsused liikmesriikidele erinevate abikavade kohta ja ka võib-olla tagasumus otsused ja sealt saab siis lubada, saad täpsemat aimu siis võib-olla komisjoni mõte, siis kuidas ta tõlgendab siis riigiabi mõiste ja eri abiliikide siis mõistet erinevad tahke. Ja keerukamad, ma ei tahaks väga reklaamida, aga meil on ka tõesti juhtumid, kus on sellel keerukamad toetusega põhimõtteliselt arutelud, kus me mõlemad ei saa võib-olla lõpuni asjadest aru ja on võimalik teha Euroopa komisjoni järelepärimine, aga see on üsna aeganõudev e-mailid, et see mitte ametlik järelepärimine e-kirjadel, aga see võib võtta kuid aega ja teinekord võib olla vastus ka nii formaalne, et see tegelikult ei pruugi ka edasi aidata, et komisjon ei taha ka nii-öelda mitte siduvad seisukohti, noh, mitte ametlik seisukohti võtta. Kui oleme ametliku menetlust, ta võib hiljem tal endale võib natuke nagu tekitada probleeme mingi haldusmenetlusest, kui ta on midagi veel liiga väitnud, et noh, on ka väga ettevaatlikud. Et noh, sellisel maastikus, mis riigiabiga elame, et ei ole lõplik otsust pädevust, komisjoniga on raske saada võib-olla siduva seisukohta, peame ise lugema need keerukaid akte ja neist parimal viisil aru saama. Igal juhul soovitan suhtuda teatava konservatiivsuse ettevaatusega sellesse, mitte liiga ulja, et asuda tõlgendama rahanumbrit silme ees, et nüüd saab abi, et see võib hiljem nagu palju kahlikumalt tagasnõude näol tagasi tulla. Ja võt, et ja sellega siis, ma tea, kas ma toon jälle slaidid ees. Et minu ettekanne sellega nüüd kokkuvõttes ja lõppes, et kas võib-olla on mõni küsimus? Aitäh, Kaido! Jaa, üks küsimus on küll vestlusaknast tulnud, et kas kaasarahastuse programmist avalik õiguslikule ülikoolile antud toetus kvalifitseerub riigi abiks? Toetus andmise otsuses seda kirjas ei ole. Väga hea. Et väga küsimus, aga ma enne mainisin ka siin ühe slaidi peal, et tõesti on sellised piirvalkonnad nagu noh, tervishoid, kultuur ja ka haridus, kus on siis see, võib tegi sellised küsimused. Ja see samas nüüd riigiabi mõiste teatises, mille ma kas ühe slaidi peal viitasin, seal öeldakse, et kui tegemist on avalik õiguslik ülikooli tegevusega, mis seisneb teadmiste alusuuringutes ja hariduse üldise levitamises, see on nüüd üldise riigi hariduse osa, et siis see pigem ei ole riigi abi. Pigem ei ole riigiabi, aga ilmselt on ülikoolidega mingit, no ma ei tea, mingit kasumlikke või tulus tegevus, mingit konsultatsioone või mingit koolitusprogramme, kus võib ka riigiabi olla. Ehk seda tuleb vaadata natuke seal tegevuspõhiselt. Ja me ei ootama avalik õigust ülikoolidelt seda, et nad on suured ja väärikad organisatsioonid, neil on palju tegevusi, et nad ise nagu teeksid enda jaoks selgeks, et oma tegevuses, noh, see, mida meil on pidanud kutsus üles ka koostööle, et ülikoolid teeksid enda jaoks ise selgeks. Et mis nende tegevuses on siis avalik õigus, üldine hariduse andmine ja teadmiste levitamine ja mis on siis kas projektipõhine või rohkem äriline turul tegutsemine ja siis meiega see teemal arutaks. Et üldiselt ülikoolid, et pigem ei ole, kui on see avalik õigus tegevus, aga kui on mingi tulunduslik tegevus, siis võib ka olla. Ehk päris ühest vastust ei ole, aga eelkõige peaks tootsa, nagu kordalt ja mainisin, ise nagu sellest ka veenduma. Ja me ühiselt arutama seda vajadusel. Aga allikas on ikkagi, on siis see samas riigiabi mõiste teatis ja Euroopa Komisjon on tegelikult olnud eraldi teadus- ja arendusabi suunised, kus on need samad põhimõtted veel võib-olla natuke põhjalikumalt lahti kirjutatud. Et ülikoolid, üldiselt ma olen suhelnud mitme ülikooliga sel teemal, üldiselt ülikoolid kui teavad, peaksid teadma ka seda, no, vähemalt
mõned ülikool, mulle meenub, on ka selgelt õigete viidetega, neile komisjoni aktidele viidetega siis selgitanud, et miks nende tegevus ei ole. Mis on seisukohal, et miks nende tegevus ei ole siis hõlmatud riigiabi reeglitega see tegevus, mille nad toetus küsivad ja me oleme need aksepteerinud. Ja nagu mainisin, risk jääb üles. Siin on ühel kuulajal Aleksander Taraskinil ka küsimus, aga kahjuks siin vestluse aknas on ruudukene näha, et kas teil nüüd on midagi kogemata läinud või lihtsalt me ei näe seda küsimust praegu. Et palun siis postitage see küsimus siin uuesti, kui teil on küsimus. Jah, ja me oleme, tahaks taolt, et me oleme igapäeval tööl ja kui on juba konkreetse projektiga teema, siis alati saab ühendust võtta ja konkreetselt rääkida. Sest riigiabiga on see, jah, et praegu rääksime üldiselt, aga konkreetse teema kuul läheb see asi juba väga nuansi rohkeks. Ja võib-olla veel riigiabiga kuul häda veel see ka, et seal ka see viimane nuansi võib olla väga määrav. Et meil 9% on kõik õige, kõik on väga hästi, kõik põhimõtteliselt järgitud, aga see viimane seal see lõige kaheksa, teine pool on see, mis saab asja ikkagi nagu teispidises keerab, et see tuleb väga täpselt nagu seda kogu seda teemat vaadata paraku. Aga aitäh, Kaido, põhjaliku ettekande eest ja usun hea, et selle teemal võiks pikemalt rääkida, et aga kahjuks nüüd ajakava on seal maal, et liigume edasi meie järgmise ettekandega ja KIK-i koordinaator Merike Pärtma tutvustab siis kaasrahastamise programmi. Merike, sinu ettekanne on ilusti näha ja kui sa oled valmis, siis palun. Aitäh, Hindrek. Tere, mina olen siis Merike Pärtma, projekti koordinaator ja täna räägin ma teile siis kaasrahastamise programmist. Juttu tuleb programmi eesmärgist, taotlemise tingimustest, toetusandmise tingimustest, natuke tutvustan ka taotlusvormi ja taotluse hindamist. Taustast võib-olla nii palju, et siis Euroopa Liit toetab läbi erinevate programmide, näiteks LIFE programm, Interreg, Horizon, Innovatsioonifond, liikmesriikide teadus- ja arendustegevust keskkonna, ja kliimaprojekte ning erinevate piirkondade ja riikide koostööd. Et nende programmide rahaline maht on väga suur. LIFE-programmi möödunud aasta kogu eelarve oli näiteks 580 miljonit eurot, toetusmäär 60-95% ja innovatsioonifondil 1,6 miljardit eurot. Et kuna nende fondide esitate taotluste rahaline maht on ka suur, siis Eestis ei pruugi projekti partneritel olla piisavalt finantsilisi võimalusi oma osaluse katmiseks. Ja selle mure lahendamiseks avati esmakordselt selle aasta alguses kaasrahastuse programmi taotlusvoor, mille eesmärk ongi aidata katta välisprojektis nõutavad oma finantseeringut. Programmi saab esitada projekte kõikidest keskkonnaprogrammi valdkondadest. Esimene voor siis sellel aastal toimus veebruaris-märtsis. Ning selles voorus otsustati toetada järgnevaid projekte. Läänemere tuura asurkonna taastamine Eesti vettes. See on siis Eesti Loodushoiu keskusprojekt, mille eesmärgiks on nagu projekti pealkiri ütleb tuura kui Läänemere suurima kala asurkonna taastamine, kuna tema looduslik asurkond on hävinud. Projektiga nähakse ette tuurade asustamist selle liigi poolt varem elupaikadena kasutusel olnud jõgedesse. Narva ja Pärnu jõkke. Mittetulundusühingu Eesti roheline liikumine projekt Click Network kliimasõbralikud kooliköögid. Eesmärgiks on näidata, kuidas lasteaia ja kooliköökides on võimalik keskkonna mõju vähendada, pakkudes seejuures tervisliku, lapsesõbraliku, kõrgekvaliteetset ning taskukohast toitu. Projekt pakub 8 Eesti lasteajale ja koolile võimalust analüüsida oma köögiseadmeid, menüüd, toiduvalmistamise praktikaid ning jäätmekäitlust, tutvustades keskkonnasõbralikumaid alternatiive seal, kus on arenguvõimalust. Tartu Ülikooli projekti Introducing Adaptive Community-Based Biodiversity Management in Urban Areas for Improved Connectivity and Ecosystem Health. Projekti eesmärgiks on välja töötada ja juurutada elurikus soosivate maastikuhooldusmeetodid linna keskkonnas, kaasates selleks ka linnakodanike. Projekt lähtub kolmest näidislinnast, Tartust, Riiast ja Aarhusist.
Eesmärgiks on parandada linna elupaikade kvaliteeti looduslike liikide jaoks ning tagada elupaikade vaheliste rohekoridoride toimimine. Fookus on ka linnaelanike teadlikkuse tõstmisel linnalooduse vajadustest ning ökosüsteemi teenustest, mida pakub elurikas linn. Kaks projekti on siis ka Tallinna Tehnikaülikooli poolt. Esimene, bioloogiliste mõjude meetodite rakendamine Läänemere ohtlike ainete seires ja hindamises, lühidalt PIKON. Eesmärk on välja töötada tööriist, mis ühendab mitu ühekomponendilist või ühemetoodilist lähenemisviisi laiaulatuslikuks ülevaate tööriistaks. Projekti võtmekomponendiks on tõsta teadlikkust, usaldust ja arusaama bioloogilise mõju tööriistade vajalikkusest Läänemere merekeskkonna seires, hindamises ja majandamises. Ja teine projekt, ringmajandus tekstiili valdkonnas Läänemere piirkonnas, siis selle projekti põhieesmärgiks on hõlbustada tekstiilide korduskasutust ja ringlusse võttu Läänemere piirkonnas. Projekti tulemusena koostatakse avatud juurdepääsuga andmebaas usaldusväärsete andmetega tekstiilivoogude kohta. Pilotiseeritakse tekstiilide korduskasutust ning ringlusse võttu ning töötatakse tekstiilijäätmetest välja erinevaid uusi materjale. Ja selle aasta siis teise kaasrahastuse vooru eelarve, mis hetkel käib, on 146 602,88 eurot. Taotlemise tingimused. Kaasrahastatava projekti eesmärk peab vastama keskkonnaprogrammi üldeesmärgile ja arvestama atmosfääriõhukaitse, kalanduse, keskkonnateadlikkuse, looduskaitse, merekeskkonna, metsanduse, ringmajanduse või veemajanduse valdkondlikke programmi eesmärke. Välisrahastus peab moodustama KIK-i projekti maksumusest vähemalt 50%, mis tähendab, et kui nähakse ette, et KIK-i toetus kaasrahastatavas projektis on üle 50%, siis tuleb esitada taotlus üldises korras keskkonnaprogrammi. Kaasrahastamise programmi tingimused on muidu, saab tutvuda keskkonnaministri siis määruses number 10, seal on kolmanda peatüki 9. seas nad välja toodud. Veel taotlemise tingimustest. Et siis sellel aastal võib taotluse esitada nii enne põhirahastajale taotluse esitamist kui ka siis, kui põhirahastaja otsus on olemas. Et siin ma tahaksin natuke selgitada võib-olla, mis on siis plaanis määruses muuta. Et nimelt on siis määruses 10 hetkel veel säte, mille kohaselt tuleks uuest aastast esitada KIK-i kaasrahastamise taotlus 3 kuud enne põhirahastajale taotluse esitamist. Et siis selle nõude kehtestamisest tegelikult on plaanis loobuda ning jääks nõue esitada taotlus siis, kui põhirahastaja rahastusotsus on olemas. Teiseks siis, kui kaasrahastatavas projektis on Eestis mitu partnerit, võib kaasrahastamist taotleda vaid põhipartner. Et selleks lepivad projekti Eesti partnerid vajaduse korral omavahel kokku, kes neist tegutseb kaasrahastamist taotledes teise nimel põhipartnerina. Ja toetus makstakse põhipartnerile, kes maksab tehtud tööde teenustest omakorda kaaspartneritele. Kaasrahastamise programmis on ühe projekti toetuse maksimaalne suurus 50% kaasrahastamise programmi aasta eelarvest. Et sellel aastal siis, nagu Rita näitas, oli kaasrahastamise programmi aasta eelarve 400 000 eurot. Siis toetuse maksimaalne summa oli 200 000 eurot. No, kuna nüüd siis teise kaasrahastuse vooru eelarve on väiksem, eks 146 602,88 eurot, siis see on ka siis ühe projekti maksimaalne summa. Kaasrahastat, nüüd toetusandmise tingimused, et kaasrahastatava projekti kulud peavad olema põhjendatud ja mõistlikud, tehtud riigihangete seaduse paragrafis 3 sätestatud üldpõhimõtteid järgides. Sealhulgas peavad töö- ja teenustasud vastama vastava valdkonna Eesti tavalisele keskmisele tasemele. Seejuures peab olema siis toetuse saaja suuteline nende põhimõtete järgmist veenvalt dokumentaalselt tõendama.
nõuded oma finantseeringule. Et KIK kaasrahastab põhirahasta Eestipoolsete kulude katmata summast äriühingute projekte kuni 50% ulatuses, mis tähendab siis, et oma osalus on 50%, avalik-õiguslike juriidiliste isikute projekte kuni 80% ulatuses, tähendab oma osalus 20%, sihtasutuste ja mittetulundusühingute projekte kuni 90% ulatuses, mis siis tähendab, et oma osalus on 10% ja valitsus- ja riigiasutuste projekte kuni 100% ulatuses projekti abi kõlbulikest kuludest. Ehk siis valitsus- ja riigiasutuste oma osalus on 0. Ja oma finantseering peab olema rahaline ja tasutud enne KIK-i tehtavat lõppmakset. Ja oluline küsimus on, et kuidas leida infot? Et kõige parem on selleks siis teha seda, et lähete keskkonnainvesteeringute koduleheküljele, kus kõik vajalik informatsioon on olemas. Sealt tuleb valita siis toetused, toetatavad tegevused, kaasrahastamise programm. Siit lehelt on võimalik leida palju juhendeid, mis on abiks toetuse taotlemisel. Et olen siin ka välja toonud, need asuvad siin paremal pool, RIP menüüd avanevad, siin ma olen kaks näidet välja toonud, kuidas nad on, et soovitan siis nendega enne taotluse täitma hakkamist tutvuda, et ilmselt leiab sealt vastuse enamikele, kui mitte kõikidele küsimustele. Seetõttu ma selles esitluses väga põhjalikult taotluse täitmisele ei keskendugi, vaid olen toonud välja mõned punktid siis, millele soovin tähelepanu juhtida. Ja olemegi jõudnud taotluse esitamise juurde. Nagu siin juba eelpool juttu on olnud, saab seda teha siis struktuuritoetuste keskkonnas. Siin on ka link, mida saab võtada ja avada. Saab siseneda mobiiliide ja ID-kaardiga, nagu ka juttu oli juba. Ja kogu edasine suhtlus toimub e-toetus keskkonnapostkasti vahendusel. Et siis ongi, see on vajalik selleks, et kogu taotlus puudutav informatsioon oleks ühes kohas leitav. Ja taotlusvoor avati 29. augustil ja tähtaeg on 30. septembril kell 5. Taotluse sisestamisel on väga oluline valida õige taotlusvoor. Kuna kõik keskkonnaprogrammi taotlusvoorud algavad sõnaga keskkonnaprogrammi, siis olge väga tähelepanelikud, et valite siis selle õige taotlusvooru, et antud juhul siis keskkonnaprogrammi kaasrahastamise programm 2022 ja siis kuupäevad 29.08.2022 kuni 30.09.2022. Et see on oluline sellepärast, et hiljem seda muuta või tagasi võtta ei saa. Ja toetuse e-keskkonda sisenemise juhendi leiab KIK-i koduleheküljelt keskkonnaprogrammi alt, millel ma siin ennem viitasin juba. Siin ma olen toonud välja siis nüüd taotluse sisestamise erinevad sakid, jooksevad siin üleval. Et praegu olen toonud välja taotleja ja üldandmed. Et kontaktisiku andmete puhul tuleb siis arvestada, et alguses salvestab süsteem taotluse täitja sisestajana. Et see on vaja ära muuta kindlasti, kas projektijuhiks või kontaktisikuks. Ja kontaktisikuid võib olla tegelikult rohkem, kui on näiteks erinevaid partnerid projektis. Et siis neil kõigil on õigus saada juurdepääs taotlusele. Seega, kui midagi muutub, siis vastutab taotleja ise, et isikud, kellel ei ole vaja enam juurdepääsu, saas ka süsteemist eemaldatud. Ja kui lisate kontaktisikuid, siis palun ka täpsustage, et millise partneriga kontaktisik seotud on. Ja lisaks peab üks kontaktisikutest saama teavitusi. Juhin tähelepanu ka siin nupukestele nagu katkesta, salvesta, mustand. Salvesta ja jätka, et katkesta võib julgelt vajutada, see ei tähenda, et nüüd kuidagi loobutama taotlusest. See teeb ainult selle, et andmeväljad ei ole enam aktiivsed, mida täita. Ning kui soovite muuta, siis tuleb vajutada nuppu avaandmed muutmiseks, mis on siis üleval paremal.
Kui soov on taotlusest loobuda, siis selleks on juba eraldi nupp. Lehe all vasakul siis loobu taotlusest. Salvesta mustand on hea nupp siis, kui on vaja midagi veel täpsustada ning ei taha, et sisestatud andmed kaduma lähevad. Selle nupuga saab salvestada ka juhul, kui punase tärniga kohustuslikud väljad on täitmata. Küll ei lase see edasi liikuda järgmisele lehele, et saaks edasi täita seal. Järgmisele lehele liikumiseks tuleb siiski kõik kohustuslikud väljad ära täita. Ja kui see on tehtud, siis vajutada, salvesta ja jätka. Üldandmete puhul võib tekitada teinekord segadusse projekti lõppkuupäev, et just seoses selle abikõlbulikkuse perioodiga, mis algab taotlusvooru väljakuulutamisest ja lõpeb üldiselt siis 24 kuu möödumisel rahastusotsuse tegemisest. Et siis kaasrahastamise programmis kehtivad abikõlbulikkuse perioodi lõpptähtaja osas põhirahastaja tingimused. Et seega tuleb lõpptähtajaks panna kuupäev, millal projekt läbi saab. Ja allpool on veel käesoleva projektiga seotud toetused. Et siis tuleb kindlasti märkida jah, kui projekt saab rahastusega mujalt, näiteks kui on põhirahastajale taotlus esitatud või kui on tegemist jätkuprojektiga. Ja siis tuleb seda ka täpsustada juba. Kui tegemist on alustatava projektiga, mida ei ole kuhugi esitatud, siis tuleb märkida ei. Ja alumine küsimus puudutab seda, kas taotleja on rakendanud või taotlenud vahendeid välisrahastaja nõutava oma finantseeringu katmiseks teistest allikatest peale KIK-i. Kui vastuseks on jah, siis tuleb ka lisada selgitus. Kolmandas akti partnerid ja makse saajaid jätan vahele, kuna kui märkisite taotleja lehel, et konto omanik, kellele rakendusüksus teostab toetuse makseid, on ka makse saajaks, siis need andmed täidab programm ise ja vajalik on vajutada ainult salvesta ja jätka. Ja nüüd sisu juurde. Projekti väljundiks palun valida rippmenüüst 4 välja toodud vahendi hulgast vähemalt siis üks. Et see valik on seotud järgmise näitajate lehega. Ja projekti kirjelduses palun kajastada kõik vajalik informatsioon ja seda võimalikult kokkuvõtlikult. Kui viidata põhiprojektile, siis võimalikult täpselt, et näiteks lehekülje number, kust info leitav, et lihtsalt kuna aega on vähe ja töörühm peab saama siis KIK-ile esitatud taotluste põhjal piisavalt hea ülevaate, et siis me ei jõua läbi töötada kõiki neid välisrahastajatele esitatud projekte, et nii põhjalikult seepärast palun jah, võimalikult täpselt seal tuua välja ka kokkuvõtlikult. See slaid on siis jätk sisulehele. Et siin olen ma välja toonud selle koha, mis puudutab projekti panust valdkonna eesmärkide täitmisesse, et palun valida ette antud 4 valikust üks siin. Ja samuti on sisulehel võimalik lisada dokumente taotlusele. Taotlusele tuleb siis lisada kõik kohustuslikud lisad ning siin kohal soovitan vaadata juhendid, kus on lahti kirjutatud, milline lisa on millise taotluse puhul nõutav. Juhend ise on leitav jällegi siis keskkonnaprogrammi materjalide juures. Näitajate juures sooviksin rõhutada, et kui võimalik valida näitajad rippmenüüst, et siis on projektid omavahel võrreldavad ning projekti mõju paremini mõõdetav. Kui loetelus ei ole soovitud näitajat ja projektist lähtuvalt on oluline mingi muu näitaja välja tuua, mis on asjakohane ja vajalik, siis selle saab ka ise sisestada. Lisaks rõhutan, et algväärtus peab reeglina olema 0 ja sihtväärtus on tulemus. Tegevuste siis lehe puhul tuleb arvestada, et see sakk on seotud otsaselt eelarvega ning kõik tegevused, mis siin sisestatakse, kanduvad automaatselt ka eelarve sakkile. Seega, kui on erinevad partnerid, erinevad tegevused, kulud, siis tasuks see läbi mõelda juba tegevuste juures, et kuidas neid tegevusi sisestada. Tegevused peavad olema tehtud enne projekti lõpptähtaega. Eelarve lehel kuvatakse kõik tegevused, mis te siis ise eelnevalt sisestasite.
et toetusmäära puhul tuleb vaadata, et kui toetus soovib vaid üks taotleja või sama toetusmääraga partnerid, siis valige esimene variant. Kui toetuse määrad on tegevustel erinevad või kui partnerite puhul on toetusmäärad erinevad, siis valida teine. Tegevusel on erinev toetuse määr. Tegevuse toetuse määra saab siis vastavalt tegevusele ise muuta. Ja kogumaksumuse all kajastada välispartnerile esitatud taotluse Eesti partnerite kulude kogumaksumus. See tähendab siis KIK-ist toetust taotlevate Eesti partnerite kulud välisprojektis ja pluss KIK-ist toetust mitte taotlevate Eesti partnerite kulud välisprojektis. Nii kajastub projekti kogumaksumuse all kogu Eestisse suunata keskkonnainvesteering. Abikõlbulikuks kuluks on summa, mille KIK-ist toetust taotlevad partnerid peavad välisprojektis tagama oma finantseeringuna. Ehk siis KIK-ist toetust, KIK-ist taotletav toetus pluss toetust taotlevate Eesti partnerite oma finantseering kokku. Ja lisada ka failina seletuskiri ja kalkulatsioon kulude tulude kohta ning kui asjakohane ka riigiabi seletuskiri. Ja siis siin see noolega näidatud, et need andmed peavad kattuma, summa peab klappima. Siin olengi toonud nüüd välja siis kaasrahastamise programmi eelarve näite, mis on ka leitav keskkonnaprogrammi all juhend materjalidulgast, et siin on näidatud, kuidas see kogumaksumus siis on kujunenud, mis kulud seal läheb, lähevad alla. Ringi olen tõmanud ka ümber siis nüüd toetuse määradele, et oma osalust võib suurendada, et kui võimalusi on alati, et see tähendab siis, et toetuse määr võib olla väiksem kui määruses tegelikult sätestatu, et see annab hindamisele punkte juurde, et tasub vaadata ka projekti hindamiskriteeriume ja täpsustusi, jällegi seal kaasrahastamise programmi all on need kätte saadavad. Ja viimane siin abiks rahastajate SAKi täitmisel. Et siis kuna makse läheb ühele, kes on põhipartner, siis enam rahastajate SAKil eraldi välja niimoodi ei tooda, et ning süsteem kuvab andmed automaatselt sinna SAKile ise. Et taotlejal tuleb vajutada ainult salvesta ja jätka. Rahastajate SAKi siis jätan vahele, sest nagu ma ütlesin, et seal midagi ise sisestama ei pea, vaid tuleb vajutada salvesta ja jätka. Ja kui nüüd esitamise juurde minna, siis kui taotlus esitatakse mitte allkirja õigusliku isiku poolt, siis tuleb lisada volitus ja see tuleb lisada sinna, kus sai siis neid taotleja lehel kontakte sisestada. Samuti on võimalik taotluse PDF alla laadida. Ning siin kohal veel kindlasti tutvuge siis seal kinnitused all välja toodud tingimustega. Ja kui olete siis nendega tutvunud, nõustute siis teha linnuke kasti. Ja seejärel saategi minna taotlust allkirjastama esitama. Et jällegi rõhutan ka ise, et taotluse allkirjastamist ei tasu siis jätta viimasele minutile, sest ootamatuse tõrkeid võib ette tulla. Kui taotlus esitada kas või mõned sekundid hiljem, siis seda taotlust ei võeta enam menetlusse, et palun ja ärge jätke viimasele hetkele. Ja edasine suhtus käib siis selle süsteemi postkasti kaudu. Toon siin välja ka siis keskkonnaprogrammi taotluse ajakava uuesti, et pikalt ei hakkagi rääkima, sulgub see voor siis 39:05 oktoobris novembris toimub siis taotluste hindamine ja detsembris rahastusotsused. Hindamiskriteeriumid taotluste
hindamiskriteeriumite puhul siis projekti vajalikkus, projekti teostatavus ja projekti keskkonnakaitse mõju moodustavad siis 30% maksimaalsest koodhindest ja projekti jätkusuutlikkus 10%. Et hindamiskriteeriumide täpsustustega saab tutvuda nagu eelnevate juhenditegagi KIK-i kodulehel kaasrahastamise programmi all. Ja minu poolt praegu kõik. Tänan kuulamast. Aitäh, Merike! Vahepeal on tulnud üks küsimus ka, et ma loen sulle selle ette. Et... Nii, kelle mikrofon sees. Nende joonde vahe, aga istumise alaga. Nii, nüüd on näks mikrofon kinni, et saame jätkata. Kas KIK-i mõistes kaasfinanseerimise taotluse põhipartner peab olema sama, kui see on esitatud põhirahastajale või võib kaasrahastuse puhul olla põhipartneriks põhiprojekti kaaspartner? Issand, Riita, äkki sa saad aidata, ei pea sama olema. Ja võib olla erinev ja ei pea olema sama, mis põhirahastajale esitatud taotluses. Nii, kas on veel küsimusi? Et võite anda käega märku, et siis me saame siit KIK-i poolt liituda mikrofoni sisse ja saate küsida. Või siis vestlusaknas. Nii, ja palun Heigo. Nii, kas on mind kuulda? On kuulda. Ja, et mul, noh, ilmselt ma tahtsin enda jaoks nagu veel korra üle küsida, et kui mul nüüd õnnestub saada üks mingi välisrahastusega, no ütleme mingi horisondi projekt siin ettevõttesse ja seal on ka kindlasti see oma finanseeringu osa, et ütleme mingi 20% on oma finanseeringu osa, et kas see 20% ulatuses sellest projektist, kui see jääb nüüd sellesse KIK-i rahastussumma sisse, et kas selles osas siis on võimalik saada nagu katet KIK-ist selle täis oma finanseeringu ulatuses või ikkagi peab ettevõtte seal ka veel mingi oma osa nagu kindlasti katma? Ma näitan võib-olla seda eelarve... Võib-olla siit on kõige rohkem nagu paremini aru saada, et siis siin on see 600 000, see mul endal ta kuvab nii väikselt. Ei, ma näen küll. Ja, et siin on nagu näidatud, et see on siis see nagu, mis on abikõlbulik kulu ja siis ise tuleb ka panna nagu selles mõttes, mis siis on see toetuse määr nagu teile selles mõttes, et ta nagu tervet seda summat KIK ei kata, kui ei ole just jah see null nagu ütleme siis riigiameti puhul, et jah, ettevõtte puhul siis peab jah arvestama sellega. Okei, no selge jah, siis ma vist täna vähem sain nüüd pihta ikka. Näita. Nii, kas on küsimus? Nii, hetkel paistab, et käsi kellelgi püsti enam ei ole. Eigo ilmselt sai oma küsimusele vastused, lihtsalt ei ole veel kätt jõudnud langetada. Vestlusaknas ka küsimusi ei ole. Siis me tõenäoliselt teeme praegu pausi ja jätkame siis täpselt 11.45, et kui keegi nüüd soovib looduskaitseprogrammiga liituda, et siis me pigem nagu varem ei alustaks, et saame korraks selga sirutada ja siis jätkata täpselt veerand tunni pärast. Või siis vahepeal, kui on veel küsimusi, et enne pausile minekut.
aga paistab, et hetkel ei ole küsimusi. Ja peatame siis 11.45. Tere tulemast tagasi keskkonnaprogrammi sügisese taotlusvooru infopäevale. Minu arvuti kell on nüüd 11.45 ja meie infopäev jätkub looduskaitseprogrammi tutvustusega ja KIK-i projekti koordinaator Piret Sepp räägib siis täpsemalt, millised tegevused selles taotlusvoorus avatud on. Ettekanne on kenasti ees ja palun Piret. Tere, olen Piret Sepp ja räägin siis täna teile looduskaitseprogrammist. Natukene võib-olla üldisest ülesehitusest. Kõigepealt siis teen juttu programmi eesmärgist, taotlemiseks avatud tegevustest, taotlemise tingimustest, toetuse andmise tingimustest, projekti elluviimisest ja taotlusvormi tutvustusest tuleb ka juttu. Looduskaitseprogrammi eesmärk on pikk ja keeruline sõnastus. Loen ta siiski korraks ette, et meelde tuletada, mis see suurem eesmärk on. Programmi eesmärk on siis looduse kaitsmine selle mitmekesisuse säilimiseks, looduslike elupaikade ning loodusliku loomastiku, taimestiku ja seenestiku liikide soodsa seisundi tagamine, kultuurilooliselt ja esteetiliselt väärtusliku looduskeskkonna säilitamine. Ja avatud on meil siis selle aasta teine voor ja selles voorus ei ole avatud kõik määruses ette nähtud tegevused, vaid ainult osa nendest. Ja avatud on siis kaitstavate või väheuuritud elupaikade ning looma- ja taime- ja seeneliikide kultuuriväärtusega loodusobjektide, ökosüsteemide, ökosüsteemi teenuste inventuurid või uuringud. Siin on ka üks väikene kõrvalmärkus, et nende uuringute ja inventuuride projektide puhul selles voorus me eelistame taotlusi, mis on suunatud kaitsealade kaitse-eesmärkide täitmisele ja uuringuid ja inventuure, mis on seotud rahvusparkidega. Ja avatud on veel ka probleemliikide tõrjemeetmete kavandamine ja nende rakendamine. Ja nende tõrjemeetmete osas me soovitame pidada nõu keskkonnaametiga. Keskkonnaameti kodulehel on olemas ka väga head materjalid osade liikide tõrjemeetmete osas, et ka nendega tasuks siis võib-olla tutvuda. Uuringute puhul on kindlasti vaja pidada nõu keskkonnaametiga, sest taotluse üks kohustuslikest lisadest on siis keskkonnaameti seisukoht. Ja toetame veel ka kaitsealade ja hoiualade kaitsekorralduskavades kavandatud meetmete rakendamist. Toon välja selle, et kavandatavat tegevust peab kaitsekorralduskava käsitlema vajaliku tegevusena. Arustada tulekski siis sellest, et kui teil on huvi taotleda selle punkti alt toetust, siis kõigepealt uurige välja, kas teie see ala, millel te tahate tegevusi läbi viia, kas ta asub siis hoiualal või kaitsealal ja kas selle ala kohta on olemas kaitsekorralduskava. Ja kui need mõlemad tingimused on täidetud, siis te saate juba täpsemalt vaadata, et mis selles kaitsekorralduskavas on kirjas. Ja kui see kaitsekorralduskava sisaldab seda tegevust, mille peale te tahate toetust küsida, siis on kõik väga hästi. Kui seda tegevust üldse sees ei ole, siis see taotlemine pole ka võimalik sellele tegevusele toetust taotleda. Ja kaitsekorralduskava, kui te loete, siis seal on olemas tegevused jaotatud. Tavaliselt nad on välja toodud juba tegevuskava tabelis ja neile on pandud kindlad prioriteetsusklassid nendele tegevustele. Nende prioriteetsusklasside järgi te saate vaadata, et kui tähtis see tegevus on, mida te siis olete kavandanud oma tegevuses.
ja vastavalt sellele, et kui tähtis see tegevus siis on, et millise astme ta on saanud, et ka hindamisel siis arvestatakse seda, et mida kõrgem on see klass, seda kõrgemad punktid on võimalik ka taotluse hindamisel saada. Ja kõige alus on meil siis keskkonnaministri määrus number 10, on siin ka link olemas, see materjalid on meil olemas ka kodulehel ja kõiki neid määruses olevaid tingimusi saab siis sellest määrusest vaadata. Et taotlusi me võtame vastu e-toetuste kaudu ja esitamise tähtaeg on 30. september kell 17. Et hilisemaid taotlusi me arvesse võtta kahjuks ei saa, nii et esitamisel pigem ikkagi olge hoolsad ja esitage see taotlus pigem varem kui seal viimastel hetkedel, et ei tekiks mingeid tehnilisi tõrkeid või ei oleks pärast paha üllatust. Ja taotleda võivad siis toetust kõik juriidilised isikud, füüsilisest isikust ettevõtjad ja asutused ja looduskaitseprogrammi 22. aasta teise vooru, ehk siis praegu käimas oleva vooru eelarve on natuke üle 375 000 euro. Et umbes samas vääringus me toetasime projektega esimeses taotlusvoorus. Ja veel rõhutan, et ühe projekti toetuse maksimaalne suurus saab olla kuni 150 000 eurot, mitte rohkem. Oma finantseeringust ka. Et avalik-õiguslikel juriidilistel isikutel on siis oma osaluse määr 20%, kohalik omavalitsuse üksustel 20%, valitsus- ja riigiasutuste projektidel oma osaluse määr ei ole, kohustuslikku ettevõtjatel 50%. Ja oma finantseering peab olema rahaline ja kui projekt on rahastatud, siis rahastamise puhul ka tasutud enne KIK-i tehtavad lõpmakset. Looduskaitseprogrammis on olemas ka eritingimus ja selle eritingimuse kohaselt siis sihtasutustel ja mittetulundusühingutel võib toetuse osakaal olla kuni 100% abikõlblikest kuludest. Looduskaitseprogrammi lisadest räägin. Tahame, et taotluse juurde esitate siis esindusõiguse volituse juhul, kui allkirjastaja ei ole taotleva asutuse seaduslik esindaja. Kindlasti tahame näha seletuskirja ja kalkulatsiooni eelarves olevate kulude ja tulude selgituseks. Ühte hinnapakkumust, kui on tegemist teenuse või asjade ostuga. Uuringu või inventuuri puhul täpse kirjelduse esitamise võimalus on ka taotluse vormis, aga mõnedel juhtudel on see kirjeldus läheb väga pikaks ja siis sellistel puhkudel me oleme jätnud taotlusvormi ka võimaluse see inventuuri täpne kirjeldus lisada veel täiendava dokumentina. Ja keskkonnaameti seisukoht on siis vajalik uuringute ja inventuuride puhul, samuti siis kaitsekorralduskavas kavandatud tegevuste puhul. Nagu ma enne mainisin, siis nende probleemliikide tõrjemeetodite osas pigem eeldan, et te olete eelnevalt keskkonnaametiga arutanud, et milline teie alal või teie liik selle liigiga seotud tõrjemeede oleks kõige parem, aga selle punkti osas ei ole kohustuslik esitada ilmtingimata keskkonnaameti seisukohta. Ja kindlasti tahame joonist projekti piirkonna või objekti asukoha kohta, kui see on asjakohane. Ja mõnedel juhtudel on ka tegemist aladega, kus on taotlejaks on keegi muu kui maaomanik, et sellistel puhkudel me tahame olla veendunud, et ka omanik on ikkagi kursis sellega, mis tema aladel toimub ja see tõend maa ehituse vara või seadme omand ja valduse kohta tuleb siis esitada, kas sellisel juhul, kui toetuse saaja enda oma maad on või kui ta teeb kellegi teise maa peal, siis kinnitus ka sellelt teiselt maaomanikult, et tema ka asjaga kursis ikkagi oleks.
Toetuse andmise tingimustest, et projekti kestus on 24 kuud keskkonnaprogrammis. Abikõlblikkuse periood algab siis või on nüüd juba alanud taotlusvooru väljakuulutamise hetkest ja lõpeb 24 kuu möödumisel rahastamisotsuse tegemisest. Et rahastamisotsused loodame, et saame detsembrikuus ja kui taotluses määrata oma projekti perioodi, siis juba lähtub ja sellest, et kui pikk see abikõlblikkuse periood teie tegevuse puhul saab olla. Et looduskaitseprogrammis on ka üks eritingimus, kus, mis puudutab nüüd looduskaitseliste uuringute inventuuride osa ja seal on siis nüüd abikõlblikkuse periood maksimaalselt 3 aastat lubatud. Ja milliseid kulusid me toetame? Et võib siis kulusid teha sisseostatud asjadele teenuste osas. Abikõlblikud on personaalikulud, muidugi proportsionaalselt projekti heaks töötatud ajaga. Projekti juhtimise kulu on abikõlblik 10% ulatuses abikõlblikest kuludest. Võivad sisaltuda taotluses ka lähetuskulud, mis hõlmavad siis sõidukulu, majutuskulu või päevaraha. Toetame ka mootorsõiduki kasutamise kulu. Ja nende puhul siis on ülemmäär 0,3 eurot siis kilomeetri kohta ja sõiduautode puhul. Ja konverentsi ja seminaari osavõtu kulusid sellisel juhul, kui nüüd projekti üks osa on osavõtt mingistki konverentsist või seminarist. Et ja sellel konverentsil või seminaril on osavõtu kulu, et siis need osavõtu kulud võib ka lülitada eelarvesse. Abikõlblikud on üldkulu summad ka ja üldkulu on siis kas maksimaalselt abikõlblik 5% ulatuses projekti abikõlblikest kuludest. Või siin teadus- ja arendustegevuse projektides on üldkulu määraks maksimaalselt 15% abikõlblikest tööjõukuludest. Üks teema, millega alati ka kokku puutame, on käibemaksu teema. Ja käibemaks on siis abikõlblik juhul, kui toetuse saaja ei ole käibemaksu kohustuslane. Või kui toetuse saajal on võimalik tõendada, et ta ei saa seda käibemaksu tagasi. Kui nüüd toetuse saaja on käibemaksu kohuslane, siis reeglina neid käibemaksu kulusid eelarvesse panna ei saa, vaid see tõendus ongi siis ainult sellisel juhul, kui ta ei saa küsida käibemaksu tagasi. Ja milliseid kulusid me ei toeta? Et abikõlblikud ei ole kulud, kui projekti sisuks on ainult asjade ostmine. Sellisel juhul siis projekti juhtimise ja üldkulu ei ole abikõlblik. Toetuses saaja oma töötajate täiendkoolitus ei ole abikõlblik. Projekti finantskulu, sinna siis alla kuuluvad kõik lepingutasud, tehingukulud, ülekandetasud, pangakulud ja muud sarnased kulud. Trahvid ei ole abikõlblikud, juriidiliste teenuste kulu ei ole abikõlblik ja ei ole ka mitterahaline kulu sealhulgas siis vara amortisatsioon. Kindlustusmaksed samamoodi, kuid kindlustusmaksete puhul on siis erand reisikindlustusmaksed, kui need on seotud lähetusega. Ja palgale lisaks makstav toetus või lisahüve, mis ei ole käsitletav siis palgaseaduse tähenduses. Samuti me ei toeta organisatsiooni juhtimiskulusid. Ja keskkonnaprogrammi ajakava siis taotluste hindamise ja menetlemise osas on meil selline, et voor on praegu avatud, sulgub see voor siis 30. septembril kell 5 õhtul ja vastavushindamine toimub siis oktoobri-novembrikuus ja otsuste avalikustamine jääb detsembri
kuusse. Et kui nüüd on mõni taotlus, mis osutub KIK-i poolt mitte vastavaks tunnistamise alla, et on kas esitatud valedele tegevustele, mis ei ole taotlusvoorus avatud või mingil teisel põhjusel, siis nende mitte vastavate taotluste teatised saadame teile jooksvalt alates sellest ajast, kui voor sulgub. Ja projekti elluviimisest räägin. Et toetuse saaja on kohustatud järgima ka kulude tegemisel riigihangete seaduse paragrahvis 3 sätestatud üldpõhimõtteid ja mitte ainult neid järgima, vaid ka olema suuteline nende järgimist siis dokumentaalselt tõendama. Ja nende hangete puhul siis palume, et te juhinduksite riigihangete seadusest ja keskkonnaministri määruse 10 paragrahvist 41. Seal on eritingimusena ka veel välja toodud, et toetuse saaja, kes ei ole riigihangete seaduse kohaselt hankija, peab siis alates hanke eeldatavast maksumusest ilma käibemaksuta üle 20 000 euro tegema hanke elektrooniliselt riigihangete registris. Kui nüüd hanke eeldatav maksumus ilma käibemaksuta on 5000 kuni 20 000 eurot, siis tuleb esitada KIK-ile vähemalt 3 digitaalselt allkirjastatud hinnapakkumust. Ja hankijad, nemad siis lähtuvad riigihangete seadusest ja oma hanke korrast. Üks väike soovitus veel hankijatele ja ka mitte hankijatele, et soovitame panna hankedokumentidesse sisse samaväärsuse nõude. Seda on võimalik lisada riigihangete registris hanketeotesse. Ja tõin siin ka selle sõnastuse välja, et mis võiks olla niisugune näidis sõnastus, aga see tähtis on, et see samaväärsuse punkt oleks hankedokumentides sees, et vältida hilisemaid probleeme, et kui selgub, et see samaväärsust ei ole mainitud ja tahetakse ikkagi mingit muudatust teha või samaväärset asja kasutada või samaväärsusega tegevuste osas siis mingit muudatusi teha. Et kui pakkuja soovib nüüd kvalifitseerimise tingimustele või tehnilise kirjelduse vastavuse tõendamiseks või hankelepingu täitmisel kasutada samaväärset, siis ta peab selle ära näitama juba ka pakkumuses. Selle võib näidata vabas vormis, aga see selgitus peab hankedokumentides juba sisalduma. Et seda samaväärsust ei saa tõendada nüüd näiteks kirjavahetuse kaudu riigihangete registris, vaid see peab olema siis pakkuja poolt selgelt välja öeldud, et millist samaväärsust punkti ta siis või kuidas ta seda samaväärsust siis tõlgendab või kuidas need asjad siis omavahel on samaväärsed sellega, mis on pakkumuses pakutud. Natukene ka taotlusvormist. Et taotlemine on siis e-toetuste keskkonnas ja valida tuleb siis looduskaitseprogramm ja kindlasti õige taotlusvoor. Ja oluline on see just sellepärast, et kui õige taotlusvoor ei ole valitud, siis kahjuks ei ole seda võimalik hiljem ümber muuta ega parandada. Et juba taotlema asudes kindlasti jälgige, et te valiksite õige programmi. Ja kui teil on programm valitud, ja õige periood kenasti seal kirjas, et siis tuleb valida õige väljund. Ja väljundid on omakorda seotud juba nii näitajatega, kui ka siis sealt siis need näitajad on meil toodud ka, või noh, õigemini alustame juba sellest, et kui te valite RIP-menüüst väljundi, siis väljundite osas on ka
olemas rippmenüü ja valige sealt siis õige, et praegusel juhul on nüüd neid tegevusi lahti natukene rohkem kui eelmises voorus oli ja kuna need väljundid on seotud näitajatega, siis on oluline, et need väljundid oleks juba õigesti valitud. Ja kui nüüd on neid väljundid tuleb natukene rohkem seal teil valikus ette, siis vaadake ja kaaluge, et need kindlasti õigesti valitud saaksid. Et praegusel juhul on siis võimalik sealt menüüst valida või rippmenüüst valida kas uuring, inventuur, probleemliikide tõrje või siis kaitsekorralduskavades kavandatud meetmed. Ja kui te olete selle ära valinud, siis täita tuleb taotlusvormil selle valitud väljundi osas küsitud andmed. Et taotlusvormil on olemas ka abitekstid, mis annavad lisainfot ja need vaadake ka seal läbi, et kui on nüüd mingi küsimustel tekib või raskusi tekib, eks me siis saame ka koos vaadata. Ja näitajad saab samuti siis valida rippmenüüst ja nende puhul on siis tähtis, et kui see näitaja on valitud, siis tuleb kindlasti ära märkida, mis on selle sihtväärtus. Ja on siis seal olemas algväärtus ja sihtväärtus ja see algväärtus siis peab olema alati null ja sihtväärtus siis see, et mis tulemused soovitud oma taotlusega saavutada. Ja nüüd siis veel näitan seda taotlusformil olevat tegevuste blokki, et siin siis kindlasti kirjeldage õiges loogilises järjestuses oma tegevusi, et kuidas ja milliste tegevustega projektis siis tulemused saavutatakse ja samuti tuleks siis välja tuua, et milliseid ülesandeid täitab toetuse taotleja ise või milliseid teenuseid on kavas sisse osta. Veel soovitan siin eraldi tegevusena välja tuua projektijuhtimise kulu, kohe nimetada selle eraldi tegevusena, et siis on seda eelarves ka lihtsam hiljem eraldi välja tuuast. Need kõik valitud tegevused või sisestatud tegevused on seotud eelarvega, nii et kui te sisestate taotlusvormi tegevuse, siis hiljem tuleb sellele tegevusele ka rahaline väärtus määrata eelarves. Ja hea on siis, kui on välja toodud projektijuhtimine eraldi reaal, samuti üldkulud, kuna nende kulude osas on, me kontrollime eraldi abikõlblikkuse määrasid, et siis on võimalik nende kulude üle ka õigesti otsustada. Ja väga hea on, kui seal eelarves, kui ei ole nüüd väga palju tegevusi, siis eelarves saab eelarve tegevuste alla niisugune täiendav lahter, kus saab siis selle selgituse välja tuua, et millise kuluga siis tegemist on. Et näiteks uuringute projektide puhul on väga palju tegemist töötasukuludega. Ja hea on siis, kui seal on kohe ära välja toodud, et mitu inimest selles projektis töötab, kui pika perioodi jooksul, milline on siis tema brutotasu kuus, et juba sealt saaks siis selle informatsiooni hästi kätte, et kuidas te oma tegevusi olete taotluses eelarvestanud. Ja näitan siin ka mõne näite, et mida siis viimasel ajal on, millised projektid on lõppenud, et me oleme väga palju projekte rahastanud looduskaitse programmist, et meil on ka väga erilaadseid taotlejaid, et panin siia siis väikese valiku nendest projektidest, mis siis viimasel ajal uuringutest, inventuuridest lõppenud on. Et näiteks Tartu Ülikooli projekt, Niidu Kahlajate demograafiliste näitajate uuring, siis samuti ülikooli projekt vähetuntud putukatest Eesti erakerilastest.
Kui ma ülikool on väga palju uuringuid läbi viinud, et nende puhul siis hiljuti lõppes väike konnakotka elupaigavaliku pikaajaliste muutuste uuring ja kidakia liikide asurkondade uuring. Samuti jõudis lõpule siis ornitoloogiaühingu Natura 2000 linnualade linnustiku inventuuri projekt. Ja probleemliikide tõrje puhul siis oleme varasemalt toetanud väreva lemmaltsa tõrjumist, karuputke võõrliigi tõrjumist ja ka Lusitaania teedikude tõrjumist Viljandi linnas ja Haaberstis ja veel mõnes kohas. Et siin pildi peal ongi välja siis toodud, et see vasapoolne pilt on lemmaltsa ala, mis on niidetud. Ja keskmine pilt on karuputke tõrjumisest, et seal on siis näha need, see ala on olnud juba niidetud ja uuesti on tärganud seal siis uusi isendeid, nii et see on niisugune pikk ja pidev protsess ja probleemliikide puhul ongi pigem tegemist sellega, et neid alasid peab korduvalt siis hooldama, et ei jõuda siis tulemuseni, et nendest probleemliikides siis saada jagu. Ja see kolmas pilt siin on nüüd Viljandi linna projekt, kus nemad siis, see projekt on praegu veel käigus, et nemad siis soetasid neid teedikute tõrjumiseks konteinerid ja taotluses on ka nende konteinerite kulud ja kogu see kogutud tigude käitlemine ja sarnased kulud siis. Ja teedikute puhul, noh, neid nimetame ka kahel moel, et võib neid nimetada ka siis Hispaania teedikudeks, aga see tõrje ümber on olnud ka varasemalt meil palju küsimusi, et kuidas seda siis ikkagi tõrjuda ja kõige kindlam viis tõrjeks on ikkagi füüsiline ärakorjamine. Et nende jaoks ei ole nagu paremat moodust ja just sellisel põhjusel, et kõik muud viisid võivad kahjustada ka teisi meie omamaiseid liike ja seda me ei ometi ei taha. Nii et korjamisega me saame ikkagi vabaneda nendest isenditest, keda me siis tahame ohjata. Ja oleme ka toetanud tehnikat. Siin on kaks toredat pilti, kuidas loomaveo parvastest. Et üks on siis lammaste veoks, jookane väiksemat sorti proam ja teine siis suuremate loomade ja tehnika ja loomasööda veoks saarte ja mandri vahel. Ja hiljuti sai ka valmis Sinimäe vaatetorn, mis on väga uhke ja uus ehitis ja soovitan kõigil minna ja külastada seda torni. Ja selle torni lähedal on paigaltatud infotahvel ja istumiskohad. Ja kindlasti on sealt väga ilusad vaated meie ilusa Eestimaa peale, et väga soojalt soovitan. Ja mina siis praegu omalt poolt oma ettekandega lõpetaks, kui on nüüd küsimusi. Siis olen nõus nendele ka vastama. Aitäh, Piret! Väga huvitavad pildid, väga huvitav taust, näiteks teedikude teemal ja saime ka mõned reisisoovitused, et mida siis looduses võiks külastada. Aga jah, palun, et kui on praegu mingisuguseid küsimusi Piretile, siis oleks hea võimalus. Saate anda käega märku lihtsalt,
kui on , kui soovite oma häälega esitada või siis jutuaknas. Ja, Kaare, palun. Tere, tahtsin küsida, et kas loodusliku laiteks veskitiigi puhastamiseks, kus siin on ka neid looduskaitse all olevaid taimi, kas selleks ka on mingi võimalus raha taotleda? Sellise tegevuse jaoks on olemas määruses eraldi punkt ja see punkt praegu hetkel avatud ei ole, aga kui see ala see asub kaitsealal või hoiualal ja seal on kaitsekorralduskava olemas ja kaitsekorralduskavas on nimetatud selline tegevus, ehk siis nende ja teie veekogude puhastamine, ja siis sellisel juhul võib küsida ka käesolevas voorus toetust. Aga ainult sellisel juhul, kui ta on siis asub kaitsealal või hoiualal, sellel alal on olemas kaitsekorralduskava ja kaitsekorralduskavas on see tegevus ette nähtud. Aga kus nüüd saab vaadata? See tähendab, see on nagu... Need kaitsekorralduskavasid näeb nii keskkonnaministeeriumi kui keskkonnaameti kodulehel. Ja noh, seda, et kas teie ala kuulub nüüd kaitseala või hoiuala koosseisu, seda te ilmselt teate ka ilma kontrollimata, aga eelisest on ka võimalik või siis maameti kaartidel vaadata neid piirangutega alasid, et kas ja kus siis teie see teid huvipakku ala asub, et kas seal on siis kaitseala või hoiuala. Aitäh! Nii, kas on veel küsimusi? Ja juba kõhud tühjad ja hakkavad õhmusööki. Mis tuleb see kord ise valmistada? Nii, aga kui küsimusi ei ole, siis ma arvan, et me võime natuke varem liikuda pikemale pausile ja kohtume siis 13.15. Jääge meie kanalile ja jätkame siis ringmajanduse programmiga. Tere tulemast tagasi. Meenutuseks siis hiljuti liitunud osalejatele, et käimas on meil keskkonnaprogrammi sügisese taotlusvooru infopäev. Päeva esimeses pooles rääkisime keskkonnaprogrammist üldisemalt, riigiabist, kaasrahastamise programmist ja looduskaitseprogrammist. Ja nüüd pärast lõunal jätkab projektikoordinaator Kea Kiiver. Ja räägib meile täpsemalt, mis pidi siis ringmajanduses asjad käivad. Ja sinu ettekanne on olemas ja palun. Aitäh. Tere, head osalejad ja ringmajanduse programmi huvilised. Mina olen Kea Kiiver, töötan KIK-is projektikoordinaatorina ja koordineerin siis ringmajanduse programmi tegevusi. Olen selles ametis KIK-is üsna värskelt toimetama asunud. Ma proovime siis tänase infopäeva edukalt lõpuni viia. Millest täna räägime? Räägime ringmajanduse programmi eesmärgist üldisemalt. Taotlemiseks avatud tegevustest,
taotlemise tingimustest ning toetuse andmise tingimustest. Lühidalt teen ülevaate ka taotlusvormi tutvustamiseks ja mõned slaidid ka lõpus üldisemalt projekti elluviimise koha pealt. Toetust annab KIK keskkonnaprogrammis keskkonnaministri määruse number 10 alusel. Ja ringmajanduse programmi puudutavad siis paragrafid 29, kus on nimetatud toetatavad tegevused ja ringmajanduse programmi eritingimused on toodud paragrafis 30. Kindlasti soovitan tutvuda KIK-i kodulehega. Slaidil lõpus on toodud link, kus on siis ringmajanduse programmi osa toodud ja äratundmiseks ka pilt kõrval. Et kõik dokumendid, kõik vajalik on siin olemas. Ringmajanduse programmi eesmärk jaguneb väga mitmeks alameesmärgiks, aga üldiselt võib öelda, et keskkonnakorralduse, ringmajanduse, jäätmete ja maapõue valdkonna teadus- ja arendustegevused, ressursside tõhusam kasutamine, teadlikkuse parandamine, jäätmete tekke ning jäätmetegevuste keskkonnamõju vähendamise tegevused on eesmärgiks. Samuti jätkusuutlik tarbimine ja tootmine. Kokku on ringmajanduse programmis 4 alamprogrammi ja kokku 26 toetatavat tegevust. Hetkel avatud voorus on avatud ainult 4 tegevust. Nii et suurem osa tegevustest sai siis juba põhivoorus läbi. Ringmajanduse programmi käesoleva aasta eelarveks oli ligi 1,4 miljonit eurot, mis siis jaguneski põhivooru ja käesoleva vooru vahel. Kuna põhivoorus oli avatud suurem osa tegevusi ja üle 1 miljoni euro põhivoorus juba toetusteks jagati, siis on sügisesse vooru jäänud napilt alla 340 000 euro. Ja selle summaga peame siis kõik need 4 tegevust, mis on praegu avatud, toime saama. Olgu siis veel kord nimetatud, et taotluste vastuvõtt on juba alanud ja vastuvõtt lõpeb 30. septembril. Ja täpselt süsteem siis 17.00. Süsteem küll ei sulgu, süsteem lukku ei lähe, aga me arvestame siis taotluste vastuvõtul kella aega ja hiljem esitatud taotlusi menetlusse ei võeta. Kui nüüd peaksid rakenduma tehnilised probleemid, et teil ei õnnestu selleks kellaajaks nimetatud kuupäeval taotlust esitada, siis soovitame teha näiteks ekraanipilte, mis märkusi teile süsteem kuvab. Ja tehnilistel põhjustel on võimalik ikkagi ümber vaadata neid taotlusi. Aga siis peab olema teil ikkagi meile tõestus esitada, et süsteem tehnilistel põhjustel ei võtnud teie taotlust vastu. Aga nüüd siis täpsemalt tegevustest, mis on praeguses voorus siis avatud. Keskkonnakorralduse alamprogrammis on avatud siis tegevused keskkonnajuhtimissüsteemi rakendamiseks ja registreerimiseks. Nii formaalne keskkonnajuhtimissüsteem kui ka mitteformaalne keskkonnajuhtimissüsteem. Ja mitteformaalse keskkonnajuhtimissüsteemi korral on siis välja toodud, et need on roheline kontor ja roheline kool.
nende süsteemide siis väljatöötamine, rakendamine ja see sertifikaadi või tunnistuse taotlemine. Lisaks on keskkonnakorralduse alamprogrammis ka Euroopa Liidu ökomärgise taotlemine. Täpsemalt nüüd formaalsest keskkonnajuhtimissüsteemi rakendamisest. Et KIK annab siis toetust organisatsioonidele vabatahtliku keskkonnajuhtimis- ja auditeerimissüsteemiga liitumiseks. Ja see on siis lühendiga EMAS, mis tuleb siis inglisekeelsest väljendist Euroopa Liidu keskkonnajuhtimis- ja keskkonnaauditeerimissüsteem. Ja see keskkonnajuhtimissüsteem on siis üks osa organisatsiooni üldisest juhtimissüsteemist. Et kui organisatsioon soovib oma tegevuses tulenevat keskkonnamõju kontrollida, keskkonnamõju vähendada või ennetada ja see läbi oma konkurentsivõimet parandada, siis on just see õige koht, kus toetust küsida. Erinõue on nüüd see, et kui ettevõtte soovib taotlema tulla, siis peab tähelepanu pöörama, et ja väliskonsultanti kasutamiseks peab vähemalt üks kaasatud konsultant olema liitunud Eesti keskkonnajuhtimise assotsiatsiooni nii, hüppas edasi. Hea tabaga tahtsin veel lauseks lõpetada. Ja ettevõtte peab koostama siis esialgse keskkonnaülevaate. Oluline on töötajate aktiivne kaasamine, tegevuste vastavus õigusaktidega ja tegevus peab olema tulemuslik. Ja lõpuks peab siis ka koostama keskkonnaaruande ja see keskkonnaaruande peab olema avalikustatud. Järgmiselt selle slaidil on siis välja toodud ka Eesti keskkonnajuhtimise assotsiatsiooni kodulehe pilt ja interneti aadress, et oleks lihtsam leida. Nüüd rohelise kooli ja see on ka siis lasteaiad käivad siia alla, haridusasutused. Sellega tegeleb siis Tartu loodusmaja ja siin on toodud nende rohelise kooli programmi leht ja alga interneti aadress. Ja oluline on siis see, et see rohelise kooli programm toob kooli või lasteaeda keskkonnahoidliku mõtteviisi ja siis seda mõtteviisi tuleb oma tegemistesse ning ka õppekavasse siis juurutada terviklikult. Ja kokku on rohelise kooli programmis siis 7 sammu. Algab töö keskkonnatöörühma moodustamisest, keskkonnaülevaatuse tegemisest. Seejärel tuleb siis hinnata ja oma tegevuskava läbi mõelda, õppekavaga siduda ja lõpuks siis on tulemuseks õppeasutuse keskkonnapõhimõtete väljatöötamine ja nende järgimine. Jäätmete alamprogramm. Sellest on üks tegevus siis avatud käesolevas voorus. See on siis ohtlike jäätmete kogumisringide korraldamine. Ja siia alla ei kuulu siis Eterniit. Toetus saavad taotleda siis ainult kohalikud omavalitsused. Ja ainult need omavalitsused, kes ei saanud 2020. Aasta voorust ohtlike jäätmete kogumisringide korraldamiseks toetust. Ja lisatud on ka piirang, et jäätmemajanduse teenustase peab minuomavalitsus.ee andmetel olema vähemalt 3.
Ja see piirang on sellepärast nüüd seatud, et vooru eelarve on summa on väike ja selle piiranguga siis soovimegi liigset taotlemist piirata. Ja et ei oleks konkurents nii suur. Tooksin välja veel selle põhimõtte, et omavalitsused, kes said 2020. aastal toetust ainult eterniidi kogumisringideks, siis need omavalitsused võivad taotleda käesolevas voorus ohtlike jäätmete kogumisringide korraldamiseks. Siin slaidil olen siis esitanud selle minuomavalitsus.ee pildi omavalitsuse tasemetega ja skaala värvid on siis all nähtavad. Et kahjuks on nii, et tase 3 on praegu Eesti keskmine. Et sellest jääb alla üle 20 kohaliku omavalitsuse ja see madal tase tähendab, et mingisugused baasnõuded on omavalitsustel siiski täitmata. Ja sellel põhjusel siis need omavalitsused toetust ei saa. Taotleja ja toetuse osakaalu. Slaidil on esitatud väga lihtsalt, et äriühingud ja FIE-d saavad toetust küsida kuni 50% projektikuludest ja kohaliku omavalitsuse üksused, MTÜ-d ja sihtasutused, avalik-õiguslikud juriidilised isikud on toetus kuni 80%. Ja rõhutaksin siis, et oma finantseering peab olema projektis rahaline ja tasutud enne KIK-ist ülekantavad lõpmakset. Võimaliku riigiabi teemadel peaks siis taotleja ise selgusele jõudma, kas toetus on käsitletav riigiabina või mitte. Aga soovitan siis üle vaadata tänase infopäeva alguses KIK-i juristi Kaido Flooreni ettekande. Ja kui tekib või jääb küsimus jõhku, siis soovitan ühendust võtta, et saame koos arutada. Taotluse lisadest. Lisade loetelu üldiselt on esitatud slaidi ülalosas lingi all, aga eraldi tooksin veel välja ja rõhutaksin siis täpsustavaid lisasid, mis on konkreetselt tegevustele suunatud. Et rohelise kooli ja rohelise kontori keskkonnajuhtimissüsteemi juurutamisel peaks siis olema lisatud keskkonnategevuskava sellisel juhul, kui just investeeringuid soovitakse. Et seal keskkonnategevuskavas peab siis olema kirjas see osa ja nimetatud, rõhutatud, et seda investeeringut on vaja, et seda keskkonnajuhtimissüsteemi rakendada koolis või kontoris. Ohtlike jäätmete kogumisringide taotlustel oleks vaja siis juurde lisada kogumispunktide ja marsruudi kirjeldused, väljavõtte kohaliku omavalitsuse volikogu kinnitatud jäätmekavast ja jäätmehoolduse eeskirjast ning korraldatud jäätmeveo toimimist tõendavad dokumendid. Lisaks ka hinnapakkumus ja eelarve seletuskiri. Ja rõhutaksin veel, et ohtlike jäätmete kogumisringide puhul siis peaks olema hinnapakkumus vastavat luba omavalt jäätmeveoga tegelevalt ettevõttelt. Projekti abikõlblikkuse periood on juba käimas. See algas siis taotlusvooru väljakuulutamisest 29. augustil ja lõpeb siis 24 kuu möödumisel rahastamise otsuste tegemisest. Ja põhjendatud juhtudel
on võimalik pikendada projekti lõpptähtaega ja abikõlblikkuse perioodi kuni 6 kuu võrra. Abikõlblikud kulud. Need puudutavad just nüüd seda keskkonnajuhtimissüsteemi ja ökomärgiste projekte. Loetelu on slaidil olemas, aga eraldi nimetaksin veel käibemaksu abikõlblikust. Käibemaks on abikõlblik sellisel juhul, kui taotleja ei ole käibemaksu kohustuslane või kui käibemaksu kohustuslane taotleja ei saa käibemaksu riigilt tagasi küsida. Et need on siis sellised juhud, aga et siis tuleb need dokumendid põhjendustega, miks ei saa tagasi küsida, siis taotluse juurde lisada. Aga et mis kulud võimalikud on siis keskkonnajuhtimissüsteemil rakendamise puhul? Näiteks tooksin välja ekspertide kaasamise kulu, keskkonnategevuste rakendamise, koolituste kulu, töörühma õppekäigud kogemuste saamiseks ja siis lõpuks näiteks ka rohelise lipu taotlemisega või siis keskkonnajuhtimissüsteemi sertifikaadi taotlemisega seotud kulu. Ja kui on olemas siis keskkonnategevuskava, et siis on võimalik ka keskkonnategevuskavas planeeritud investeeringud. Mitte abikõlblikel kuludel sellel loetelul pikemalt ei peatu, et palun tutvuge ise, mis on määruses nimetatud, mitte abikõlblikud kulud. Aga järgmisel slaidil on siis ringmajanduse programmi eri tingimustena nimetatud mitte abikõlblikud kulud. Ja see on siis järgmine, et ohtlike jäätmete kogumisringide korraldamisel ei ole abikõlblikud töötasud, projektijuhtimise kulu ja koolitustasud ega ka probleem toodete hulka kuuluvate jäätmete jäätmehoolduskulud. Ja samuti võib siin öelda, et ka jäätmejaamade ja jäätmemajade halduskulu on mitte abikõlblik. Taotluste vastuvõtmine toimub struktuuritoetuse e-keskkonna kaudu. E-toetuste keskkond. Mitte enam KIKASes, et KIKASe keskkonnas veel menetleme lõpuni seal töös olevad projektid, aga uued taotlused võtame vastu siis juba ja e-keskkonna kaudu. Ja taotluste sisestamine, et kes ei ole varem e-toetuste keskkonnaga tuttav, siis kindlasti soovitan tutvuda sisestamise juhendiga, et see on siin üleval linkina toodud, KIKi kodulehelt on see leitav. On väga oluline vaadata, kuidas ja mismoodi täpsemalt see asi käib. Aga praegu avatavas voorus oleme siis koostanud 2 taotlusvormi. Esiteks on siis keskkonnaprogrammi ringmajanduse keskkonnajuhtimissüsteemid ja ökomärgised ja teiseks on siis keskkonnaprogrammi ringmajanduse ohtlike jäätmete kogumisringid. Et kui te alustate taotluse sisestamist, siis tuleb valida õige taotlusvoor, siis tekib õige taotluse vorm ja seda vormi ei ole hiljem võimalik muuta. Et kui valite vale vormi ja pressite oma projekti sinna valesse vormi, valete väljadega, esitate õige info, siis kahjuks me ei saa seda sellist taotlust vastavaks tunnistada. Nüüd olen mõningad taotlusvormi pildid järgmistele slaididel esitanud. Need on just oma kogemusele tuginedes sellised veaohtlikud kohad, eksimiskohad olen siis punase ringiga siin tähistanud. Et kas tuleb valida rea lõpus rippmenüüst juba ette täidetud väljad, et saaks õige info taotlusesse
et väljundi puhul on see siis just see, kas valida keskkonnajuhtimissüsteem või vastavalt ökomärgised. Et need tegevused on samas taotlusvormis, aga tuleb täita siis enda projektiga kohalduvad väljad. Ja siin ridade lõpus on küsimärgiga täistatud abiinfo, et palun ka nendega tutvuda, et oleme need koostanud, et taotluse sisestamine oleks teile lihtsam ja lihtsustaks teie elu. Näitajate lehel oleme näitajad ette salvestanud ja jälle rippmenüüst saate valida teie projektiga kohalduvad. Ja kui olete nüüd selle näitaja valinud, siis süsteem kuvab algväärtust ja sihtväärtust. Et ka siia tuleb siis täita teie projektiga kohalduvad numbrid, et kui näiteks on küsimused projektis osalevate inimeste arvu kohta, näiteks kas rohelise kontori või rohelise kooli tegevustes osalevad inimesed, siis kindlasti sisestage algväärtuseks 0 ja sihtväärtuseks siis vastavalt osalejate arv. Aga näiteks jäätmete või energiakoguste sisestamisel saate siis sihtväärtusena esitada väärtuse enne projekti algust ning sihtväärtuseks näiteks siis projektiga kavandatava koguse. Projekti tegevuste lisamine käib siis lisategevusnupu alt ja kui on projekti tegevused lisatud, siis siin slaidil olen esitanud ka ühe väga suure vea koha, et tuleb jälgida, et projekti üldandmetes sisestatud projekti algus ja lõpp vastaks siis siin tegevuste lehel esitatud algusele ja lõpule, et see periood oleks kattuv. Et see on tõesti üks koht, kus väga palju eksitakse. Ja kui projekti tegevused saavad lisatud, siis on ka projekti eelarve täitmine võimalik. Sellel slaidil olen ära märkinud võimaluse toetusmäära valimise kohta ja soovitan valida siis, et kõigil tegevustel on sama toetusmäär. Muidu läheb asi keeruliseks, kui erinevatel tegevustel on märgit erineva toetusmäära. Kui on sama toetusmäär, siis süsteem juba valib ja arvutab ise proportsiooni, kui palju KIK, kui palju oma finantseering. Ja kui kõik väljad on täidetud, siis projekti esitamise juures on terve loetelu kinnitusi, et kindlasti lugage need kinnitused üle ja saate lõpus linnukesega siis märkida, et te kinnitate need väited ja taotluse allkirjastab asutuse allkirjaõiguslik isik või volitatud isik, aga siis kindlasti lisada taotlusele ka volitus. Ja kui taotluse olete KIK esitanud tähtajaliselt, siis mis KIKis edasi saab? Toimub taotluste vastavuskontroll. Vastavuskontrolli jooksul on meil võimalus taotlus avada ja taotlejale teada anda, et kas midagi on vaja täpsustada või parandada. Ja me suhtleme taotluste vastavuskontrolli ajal e-postkasti kaudu. Sinna jäävad kõik kirjad alles. Nii et palun, kui te taotluse sisestamist alustate, siis jälgige, kes saavad süsteemist e-postiga teavitusi, et see e-toetuste süsteem on seadistatud nii, et kõikidest menetlusjälgedest saavad ka taotlejad teavitusi.
et lihtsalt seda infot tekib , võib siis tekkida liiga palju kõigi jaoks . Taotluste sisuline hindamine on siis valdkondlikes hindamistöörühmades . ja otsused , kas projekti rahastada või mitte rahastada , need otsused teeb siis KIK-i nõukogu . Kiiresti käime üle ka hindamiskriteeriumid ja kuna ringmajanduse programmis on tegevused niivõrd erinevad , siis on ka hindamiskriteeriumid erinevad . et keskkonnakorralduse programmi hindamiskriteeriumid on eraldi ja ohtlike jäätmete kogumisringide korraldamise tegevusele on hindamiskriteeriumid eraldi . aga põhimõte on sama , et projekti vajalikkust , teostatavust ja keskkonnakaitse mõju hinnatakse 30% maksimaalsest koondhindest ja projekti jätkusuutlikkuse annab siis 10% maksimaalsest koondhindest . Projektide elluviimise koha pealt rõhutaksin veel seda , et kuna taotlemine toimub e-toetuste süsteemis , siis kui projekti rahastatakse , saadab KIK juba allkirjastatud sihtfinantseerimise lepingu taotlejale . ja seejärel tuleb taotlejal viia läbi hanked . ja on siis rõhutatud , et hanked peavad olema vastavalt seadusele , et peavad olema dokumentaalselt tõendatud . Avaliku sektori hankijad saavad lähtuda riigihangete seadusest ja enda hankekorrast , aga eraõiguslikud hankijad ja mittehankijad on siis kohustatud maksumusega üle 20 000 euro käibemaksuta hanked läbi viima siis e-menetlusena riigihangete registris . Kui hanke maksumus jääb vahemikku 5000 kuni 20 000 eurot käibemaksuta summas , siis tuleb KIK-il esitada digitaalselt allkirjastatud vähemalt 3 võrdlevat hinnapakkumust , mis on siis samas ajahetkes võetud . siin on esitatud taotluste ajakava , et 30. september siis voor sulgub , see on nüüd järgmine tähtaeg , siis oktoobris-novembris toimub taotluste vastavushindamine ja otsused avalikustame siis detsembris . ja tänan kuulamast . minu poolt ettekandeks kõik . kas on küsimusi ? aitäh , Gea . On küll üks küsimus tekkinud . jaa . Kas ettevõtte osalemine 9-kuulises Rohetiigri akadeemias võiks olla abikõlblik ? Nimelt siis selles programmis osalemine on ettevõttele tasuline . Praegu tundub minule selle ühe lause põhjal , et see ei ole ikkagi keskkonnajuhtimissüsteemi rakendamine . või see võiks olla keskkonnajuhtimissüsteemi rakendamise üks osa , et ikkagi plaaniks on see keskkonnajuhtimissüsteem juurutada , siis seda võib mõelda . loodame , et vastasime küsimusele . Kas on veel tekkinud küsimusi , et andke käega märku või siis kirjutage jutuaknasse . kui ka praegu hetkel ei ole küsimusi , et võib-olla infot oli väga palju ja kontsentreeritud , et siis kindlasti minu kontaktid on viimasel slaidil olemas , ka KIK-i kodulehelt leiab need ja võib siis ühendust võtta kas telefoni teel või viimane slaid ette ka . jah , et kas siis meili teel või helistada , et proovime leida lahenduse .
Nii, aga kas on veel küsimusi keale? Hetkel meil sellest aega on ja saaks veel siin küsimusi vastata küll. Ma nii palju ise võib-olla kommenteerin veel vahepeal, et väga palju infot küsitakse selle kohta, et ikkagi kas teisteks tegevusteks toetus saab. Et ei, et selles voorus on tõesti avatud ainult need neli tegevust. Ja millised tegevused järgmises voorus aastal 2023 avatakse, et see info ei ole praegu teada, mis järgmisel aastal saab. Ilmselt jah, meil on aasta lõpus ja hiljemalt aasta alguses selle koha pealt nagu targemad. Ja no nii peaaegu see info tuleb, siis sellest anname märku ka. Et... Ja et soovitame kõik siis hoida Kiki kodulehte käepärast, ühineda meie infokirjaga, jah. Teabekirjaga, infokirjaga, et sealt saab kõige täpsemate, kõige tähtsamat teavet. Värskemat just. Nii, aga kui rohkem küsimusi ei ole, siis need teemad, mida me tahtsime teile täna rääkida, nendele saime ringi peale. Loodan, et saite kasulikku infot ja abitaatuse kirjutamisel. Nagu alguses ka öeldud, siis tänase salvestuse linki saadame teile e-kirjaga ja avaldame loomulikult Kiki kodulehel, kuhu laeme üles ka kõik tänased ettekanded. Mina omalt poolt tänan kõik esinejaid ja kuulajaid ja soovin kõigile ilusat päeva jätku ja kohtume kindlasti järgmistel infopäevadel. Nii et kõik head!